Nos ta ban alabá bo santu nòmber. Nos ta pidi bo bo ta ku nos, Señor. Permití ku alabansa por yega na bo trono i grasia, i Señor ku bo angelnan por kanta ku nos. Nos ta resa gradisí den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Awe tardi bo por a bin ku hopi pregunta, hopi karga, hopi strès. Pero mi ke bisa bo, no trata di karga e karganan bo so. No trata di karganan bo so. Kisas pastornan ta pensa ku nan por bai karga tur e kosnan aki tur e kuater añanan. No trata di karga esakinan boso so. Ban kanta awe tardi huntu ku nos. No trata di karga e karganan boso. Su. No trata di carga tur bo carganan bo Pasa den vaye. No pasa den vaye. I peligernan I bo so. peligernan bo so. No perde speransa. No perde speransa. Bo sigui lucha bo Bo so. sigui lucha bo Cristo so. ta yuda. Cristo ta yuda. Su nomber tin poder. Semper Semper t'ei pa nos, e ta scucha nos. Cristo ta fiel. Na nos lado ta. Na nos lado ta, semper cu amor. Semper ta fiel. Den dificultad. Den dificultadnan, Semper ora unda bai. semper unda bai. Bai cerca Cristo, Esun tin tur poder. Stop di sink bai den problema. Stop di sigui sink bai den problema i Stop doló. di sigui biba sin Stop di futuro, sigui sin biba honor. sin futuro i honor. Stop ku amistad. Stop ku amistadnan ku ta hiba na doló. Cristo ta yuda. Cristo ta yuda. Sigur, pero sigur. Sigur e por. Semper. Semper t'ei pa nos, e ta scucha nos. Cristo ta fiel. Na nos lado ta, semper cu amor. Semper ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda Bai bai. cerca. Bai cerca Cristo, Esun tin tur Semper poder. t'ei. Semper t'ei pa nos, e ta scucha nos. Cristo ta Na nos fiel. lado ta. Na nos lado ta, semper cu amor. Semper ta fiel. Semper ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai cerca Bai cerca Cristo. Cristo. Bai cerca Bai Cristo. cerca Cristo. Bai cerca Cristo. Bai cerca Bai dje. cerca Sigui Cristo. bai cerca dje. Bai cerca Cristo. Bai cerca dje. Bai cerca Cristo. Bai cerca dje. Bai cerca Cristo. Esun tin poder. Esun tin tur poder. Amèn. Mientras nos ta keda bai serka Cristo, un dia nos lo mira Hesus. Amèn. Dikon, pasobra mi no ke keda afó. Abo ke keda afó? Nee, mama ni tur sangue ke keda afó. Ok, ami no ke keda afó. Ruman, bo no por kanta e kantika aki sinta. Mi ke bo lanta para i di bèrdat kanta i ekspresá ku di bèrdat bo no ke keda afó. Di bo lanta para. Ban kanta e kantika aki. Ami no ke keda afó. Hesus. Ami no ke keda afó. Ami no. Ami no ke keda afó. Ami no. Ami no Nos a canta un cantica, e ta nobo. Un cantica cu nos a siña y nos a cuminsa stima e cantica aki. Nos a cant'e aworati, boso por a scuch'e. Y nos ban siña bosan awe tardi. Asina que tambe por bira parti di boso. E ta titula Sea Fuerte, Para Firme. Tene duru te na fin. Resa pa kurashi i fe. Mientras nos ta ban kant'é, bo ta tende palabra, anto bo por kuminsá familiarisá kuné. Ok? Nos ta ban p'e. Su ta yamá para kla. Yama pa para kla. P'e fin dje tempu aki, lucha pa loke ta bon i pa siña konfia Dios. Biba, Biba p'e bèrdat, defendé promesanan, para firme ku konfiansa te final. Sea fuerte, Sea fuerte, para firme, ruman. para firme. Te na fin. I duru te na fin, konfia su promesanan. Nos tin un mensahe. Nos tin un mensahe. Ban compartié. Ban compartié el eror. Resa pa curashi. Resa pa curashi i fe. Amén. Ban core, no al atras. Core no al atras. Proclamando en mi amas. Lucha pa loke ta bon. Mustra amor na unitud. No teme pa futuro. No teme pa futuro. Ni bira wak pa Ni bira atras. wak pa atras. Confia Confia tur tur loke nos loke ta. nos ta. Na Dios esun ku ta amor. Sea fuerte. Oh, para firme. Para firme. Tene duru. Tene duru te na fin. Confia su promesanan. Nos tin un mensahe. Nos tin un mensahe. Ban compartié. Ban compartié el eror. Resa pa curashi i fe. Para firme. Para firme. Para riba promesa di Dios Salvador. Para firme. Riba e promesanan di Dios. Oh, sea fuerte. Sea fuerte. Para firme, ruman. Para firme. Primi duru te na fin. Duru te na fin. Confia su Confia su promesanan. promesanan. Nos tur. Nos nos tin un mensahe. Ban comparti el eror. Resa. Resa pa curashi i fe. Ban para firme. Sea fuerte. Para firme, ruman. Para firme. Primi duru te na fin. Primi duru te na fin. Confia su promesanan. Nos tin un mensahe. Ban comparti el eror. Resa. Resa pa curashi. Oh, resa pa curashi. Resa pa curashi i fe. Resa pa curashi i fe. Nos a tende? Ok, nos ta ban cant'é un bia mas. Ya ta drenta den e mente. Ok? Aki rato bo bai casa bo keda tende e cantica aki. Ami por bisa di experiencia ora mi a tende, el a keda henter siman ta desima e cantica den mi cabe. Ke men su palabranan ta fuerte. E mes ta bisa bo sea fuerte pasobra e tin impacto riba bo bida. Ban cant'é di nobo. Mira pariente a canta caba ke men. Cant'é cu mas conviccion awor. Sur. Yama pa para cla, p'e fin dje tempo aki, lucha pa loke ta bon i pa siña confia Dios. Biba p'e berdad, defende promesanan, para firme cu confiansa te final. Sea fuerte, sea fuerte, para firme. Primi duru te na fin, confia su promesanan. Nos tin un mensahe, ban comparti el eror. Resa pa curashi i fe. Ban core no al atras. Core no al atras. Proclamando un bia mas. Lucha pa loke ta bon. Pa loke ta bon. Mustra amor Mustra amor na na unitud. Danki di por a alabá huntu ku nos. Amèn. Mira, mi no sa ku boso ta di akuerdo ku mi, pero hende ke kanta zuiver. Si òf no? Danki na Elisette ku su team. Mi ta kere un bia nos tin ku Harman na Rushka un atardi di kantamentu so. Si òf no? Kanta bai kas. Bon? Bon tardi. Felis sabat ainda. Danki, danki pa e akto di presensia. I bira bisa esun band'i bo bon tardi. Paso por ta bo a yega. Bon bis'é nada. Si? Ok. Bendishon, bendishon. Mi kantika ta bisa para firme. Resa pa kurashi i fe. Laga nos lanta para, por fabor. Nos ta bai hasi un orashon di apertura. Nos ta resa. Señor nos Dios, awe tardi, nos ta bini bo dilanti un bia mas humildemente pa buska bo presensia mientras nos ta ban hasi algu importante pa sigui traha sperando bo binida. Importante ta riba e traspaso aki ku kada un di nos por tin kurason positivo pasombra apesar di tur kos nos Dios ta bon. Awe tardi nos ke pone e programa aki den bo man ku abo por guia nos den pensamentu i den akshon. I yuda nos ku nos por tin un dushi programa i ku ora nos sali for di akinan nos por traha huntu kumpliendo ku e mishon. Duna nos un bon programa, bendishoná kada un di nos i nos famia den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Sinta. Awe tardi mi ta kere despues di un kaluroso bon bini, lo ta importante pa nos por bisa rumannan e rason pakiko nos ta akinan awe tardi pa e programa di traspaso di e pastornan na distrito nobo. Nos a hasi esaki e biaha aki pa trese un toke diferente na e forma kon el a bin ta tuma lugá. Pa di dos, tambe pa huntu komo hermandat i un famia nos bini huntu demostrá nos apresio, gradisimentu i tambe aseptashon di nos pastornan. I por último, nos ke duna tambe E mesun atenshon na tur e pastornan i nan kasá i famia na e mesun momentu. P'esei, nos ta apresiá boso presensia awe tardi den e programa aki, p'esei di sinta trankil, disfrutá i partisipá di e programa. No more traffic in the streets. All the buildings tools are silent. No more time to harvest wheat. Busy housewives cease their labor. In the courtroom, no debate. Work on earth has been suspended as the King comes through the gates. The King is coming. The King is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The King is coming. The King is coming. Praise God. He's coming for And happy faces are gonna line the hallways. Those whose lives has been redeemed and broken homes that he has mended. Those from prison he set free. Little children and the aging, hand in hand, stand all aglow. And those who are crippled, broken and ruined, now clad in garments white as snow. The King is coming. The King is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The King is coming, my King. He is coming. Praise God. He's coming for me. I can see the chariots rumble. I can see the marching throng and the flurry of God's trumpet spells the end of sin and wrong. Regal robes are now unfolding. Heaven's grand stands all in place. Heaven's choir is now assembled. They start to sing Amazing Grace. For my King, He's coming, my King. Asina mes, danki Wendelka pa kòrda nos ku e Rei ta bini. Anto e ta bin pa ami, e ta bin pa bo tambe. I nos ta kinan pasobra nos sa ku nos tin ku laga henter Kòrsou sa ku e Rei ta bin. E ta bin pronto. Nos ta gradesí Dios pa e oportunidat aki ku nos por reflehá den Su Palabra un ratu. Mi ke invitá bo buska den e buki di Echonan, buki di Echonan di Apòstel, kapítulo 20, i nos ta lesa versíkulo 28. Echonan di Apòstel, kapítulo 20, versíkulo 28. Bo por habrié den bo telefòn o tablet, si bo tin un Un Bijbel mes bo ta habri e buska e tekst den e buki di Echonan di Apostel, algun hende ta bisa ta Echonan di Spiritu Santu, pero Dios ta usa hende. Anto e ta bisa den versikulo 28 di Echonan kapitulo 20, e apostel Pablo papiando na e ansianonan, entre otro sigur e ansianonan di Efeso, e ta bisando nan, Perkurá pa boso mes i pa henter e tou. Meimei di kua Spiritu Santu a pone boso komo wardadó, pa pastoriá e iglesia di Dios, kual el a kumpra ku su propio sanger. Laga nos resa. Dios di amor, nos ke gradisí bo un bia mas nos por skucha bo palabra, nos por sinta na bo pia, nos por haña bendishon ku ta bini direktamente for di bo trono. Papia ku nos, o Dios, i yuda nos Respondé positivamente na bo invitashon i ku nos por dediká nos mes kompletamente na bo, Señor. Pasobra nos ta pidi bo gratitud den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amèn. Durante kurso di diestres aña, apòstel Pablo a hasi tres biahe mishonero. I den e tres biahe mishoneronan aki aparentemente el a stablesé por lo ménos 14 iglesia. Echonan capítulo 20 ta den cuadro di su último biahe misionero. E tabata bayendo den e direccion contrario, e tabata bayendo Jerusalem. Semper el a sali for di Jerusalem, pero awor ke ta bai bek Jerusalem. I tur cos ta indica cu nan lo arest'é na Jerusalem, nan lo tortur'é i probablemente nan lo sentenci'é na morto. Den e relato, den e relato e ta indica cu e tabata kier a yega Jerusalem No mas lat ku e dia di Pentekòste. Pa tal motibu, nan no a pasa ku esnan a pasa Efeso voorbij i a bai Miletus, ku ta mas na sùit. I for di Miletus, Miletus, el a invitá, el a hasi un yamada na e ansianonan di Efeso pa biaha bin sùit pa nan mi skucha su último palabranan. Nan sa tin ku hasi un biahe di mas o ménos 55 kilometer. Dus, Algu mas o ménos di Westpunt pa Oostpunt. Mi sa kuantu hende a sali seka bin skucha Pastor Kook awe tardi, pero e e e invitashon a bai na e ansianonan spesífikamente di Efeso pa nan bin sùit, bin skucha pa awor tabata último palabra di e apòstel kerí. Anto bo ta kuminsá lesa fin versíkulo 18, bo por lesa ku mi. Versíkulo 18 di Echonan 20 e ta bisa, I ora nan a bin serka dje, el a bisa nan, Boso mes sa for di e promé dia ku mi a pone mi pia na Asia, kon mi tabata huntu ku boso tur e tempu ei, sirbiendo Señor ku tur humildat i ku lágrima i ku pruebanan ku tabata bin riba mi dor di e kòmplòtnan di e hudiunan. E apòstel Pablo, e pastor, Ku a planta 14 iglesia ki ta papiando ku e lidernan. A ta bisando nan, Bosan ke me den e tempu ei, awe nan por nan por husga Pablo ku ta asta nan por bisa ku e ta arogante pasobra e duna ehèmpel di su mes. Pero e tempu ei tabata hopi importante pa duna eksperensha propio. No ta no ta asuntu di loke el a lesa, ta asuntu di loke el a eksperenshá. E ta bisa e rumannan, M'a sirbi humilde huntu ku boso, anto nan por testifiká di esei. Versíkulo 20 ta bisa, Kon mi no a laga di deklará nada ku tabata di probecho pa boso i tabata siña boso públikamente i di kas pa kas, dunando testimonio tantu na hudiu komo na griego, repentimentu pa ku Dios i di fe den nos Señor Jesucristo. Apenas di repentimentu, nos komo pastor, kompañeronan, mester promé repentí. Nos por prediká kombershon si nos mes no ta kombertí. I mira, e ta bisa versíkulo 22, i mira, awor mara, mará den spiritu, mi ta na kaminda pa Jerusalèm, sin sa kiko lo pasa ku mi ayanan. E ta papiando ku e lidernan, bisando nan e kosnan aki. E ta bisa, Solamente mi sa ku na tur stat Spiritu Santu ta duna mi testimonio bisando ku bui i aflikshon ta spera mi. Pero e no ta keda sin bai. E ta konsiente, un profeta a kita su fa, mar, profeta Agabos a kita su, kita Pablo su fa, mara su man, bisa stiki ta bin pasa ku bo. Pero Pablo ta sigui bai Jerusalem. Versíkulo 23, Solamente mi sa ku na tur stat, ansi, ta nos kabelesa kaba. Versíkulo 24, versíkulo 24 tin algu hopi importante. Ma mi no ta konsiderá mi bida di ningun balor, ni komo algu presioso pa mi mes, kon tal ku mi por terminá e kurso di mi bida i e ministerio ku mi a risibí di Señor Hesus, pa duna testimonio di evangelio di e grasia. Imaginá bo! Mi bida no importante, kon tal mi kumpli ku e propósito ku Dios tin pa mi. Versíkulo 25, I awor, mira, mi sa ku boso tur, serka kendenan mi a pasa, predikando e Reino di Dios, lo no mira mi kara mas. Ta motibu e reunion importante aki. E ta da den e reunion aki ku, ke mi mucha hòmber, Yutiko a kai fei bentana i a muri i nan a resusit'é. E ta bisa, P'esei mi ta testifiká na boso riba e dia aki, ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Dikon? Pasobra el a kumpli ku su propósito di proklamá evangelio. Versíkulo 27, Pasobra mi no a laga di deklará na boso henter e propósito di Dios. Versíkulo 28, sta bai bèk atrobe. Pasobra esaki ta e versíkulo ku nos ta bai analisá huntu. Perkurá pa boso mes i pa henter e tou meimei di kual Spiritu Santu a pone boso komo wardadó, pa pastoriá e iglesia di Dios, kual el a kumpli, òf sorry, kual el a kumpra ku su propio sanger. Perkurá pa boso mes. Interesante ora ku Pablo ta bai, e último palabranan di dje na e ansianonan, dirigiendo na su mes pa nan por kuida di e iglesia. Pero e hòmber ta bai, e hòmber di Dios ta bayendo, e sa ken ta ei mas, anto Dios ta entregando, òf e tin ku konfia ku Dios lo sigui dirigí su iglesia den man dje hòmber i muhernan ku e tabata papia di dje. Den imaginashon mi ta mira muher tambe den e tou di pas. E ta kuminsá bisa, Perkurá pa boso mes. Ora e bisa pa nan perkurá pa nan mes, no ta den un konsepto egoista. Mi sa ku ora bo ta biaha, bo ta skucha e instrukshonnan di e asafatanan, di e stewardessnan. Nan ta bisa bo ora ku tin preshon den kabina, e maskara ta kai, toh? E maskara, anto ken tin ku pone bo promé? Si bo tin un yu huntu ku bo, ken bo tin ku ken tin ku pone? E yu bo tin ku duna kaba abo mes? Abo promé. No ta asuntu di egoismo, sino ta asuntu di nesesario. Si bo no ta bon, bo no por yuda e otro. Ta asuntu di siguridat. Alo, perkurá pa boso mes, e apòstel Pablo a bisa kompañeronan. Ku e pastor tin ku kuida pa su mes i su famia promé, no ta pasobra e no ta stima e rumannan. Pasobra bo ta stima nan, bo tin ku kuida di bo mes promé. Pasobra sin tin abo, bo no por duna. Bo por para den santu saka nan, bo tin ku para riba tera firme pa bo saka hende, pa bo yuda hende. Perkurá pa boso mes. Perkurá pa boso mes signifiká, si mi tin ku prediká, mi tin di kome bon pa mi por prediká. Kome físikamente, pero kome spiritual tambe. Mi no por duna si mi no tin. P'esei mi tin ku perkurá pa mi mes. Pasa sufisiente tempu ku ak. E pastor no ta mester ta mas spiritual, pero e pastor mester tin mas set ku tur hende. Mester buska Dios. E tin ku sa ken por sin Dios. P'e motibu e tin ku buska Dios su kara diariamente den orashon. I den estudio di su Palabra, perkurá pa boso mes. Perkurá pa boso mes signifiká tambe stabil spiritualmente, bon di salú físikamente, bon di salú mentalmente, bon di salú soshal, emoshonal i ambiental. Mi koleganan, stima boso kasá. Stima boso kasá. Stima boso yunan. Resa pa nan i pastoreá nan. Bo sa dikon? Pasobra e bienestar di nos famia ta un ròl den e kredibilidat di nos ministerio. Perkurá pa boso mes. Hopi importante. E apòstel Pablo a kuminsá einan, Perkurá pa boso mes. Kaba el a bisa, Perkurá tambe pa henter e tou meimei di kua Spiritu Santu a pone boso komo komo wardadó. Kisas e iglesia ku lo baña no ta iglesia ku baferwagt. Kisas e iglesia ku baña ta iglesia ku nan di ku nan a pone pastor tal i tal yora. Kisas e iglesia ku baña ta iglesia ku ta probablemente kasi morto. Pero wak ki apòstel ta bisa, Pastoriá a perkurá pa henter e tou meimei di kua Spiritu Santu a pone boso komo wardadó. No importá unda nos ta, kaminda nos ta, Señor por usa nos. Tin algu interesante ke ta menshoná, Perkurá pa henter e tou. Skuchá mi bon, mi rumannan. Ku nos ta pastor di tur e rumannan. Esnan ku nos ta di akuerdo kuné, esnan ku nos no ta di akuerdo kuné tambe. Di henter e tou. Perkurá pa henter e tou ta nifiká respetá, apresiá, sirbi, resa, ministrá na tur. Bo no mester ta di akuerdo ku tur, pero mester kuida tur sí. E ta kontinuá bisando, Pastoriá e iglesia di Dios. E di tres punto, pastoriá e iglesia di Dios. E palabra pastoriá, m'a mira tres nifikashon, tres manera ku ta tradusí. E ta nifiká, dus e palabra shepherd, pastoriá, dus ta un manera un wardadó ku ta kuida di su karnénan òf e kabritunan, kuida komo kuidadó. Pero e ta nifiká tambe guia i yuda. Anto di tres nifikashon ta tambe goberná. Ku otro palabra, pa resumí, pa pone den un manera moderno pa hende ku nos por komprendé ta liderá, guia, yuda, protehá. E pastor, manual di Iglesia Adventista ta bisa, ta e presidente di e hunta di kada iglesia. Pasobra e tin ku liderá, e ta responsabel pa e direkshon di e iglesia. Dus duna direkshon. Liderazgo, mi rumannan, ta esenshal, liderazgo ta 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 vital, liderazgo ta importante. Awor, definí i splika liderazgo por ta kompliká, por ta difísil. Pero un kos ta sigur, kaminda tin liderazgo, bo ta mira ku tin liderazgo. I kaminda no tin liderazgo tambe, bo ta ripará. Kiko ta e kosnan ku ta bira mi mente? Spero ku Spiritu Santu a guia mi ku e pensamentunan aki. Un dje kosnan ku den nos ròl komo lider, pastornan, nos mester kapta e vishon ku Dios tin pa su iglesia komo lider spiritual. Kapta, Dios tin un plan. Iglesia di Paso di nos, esei ta un ventaha. No ta nos iglesia, ta Dios su iglesia. E di pastoriá e tou di Dios. Ta Dios su iglesia. Pues Dios tin un propósito, Dios tin un plan i Dios tin un vishon pa su iglesia. Kapta e vishon ku Dios tin pa su iglesia, number uno. Sa kon komuniká e vishon ku Dios tin pa ku su iglesia. Awor, komprondé tambe naturalesa di iglesia. E ta komponé di vários di nos rumannan. Ku no ta fásil. Ku ke kambia. Bo ta bin haña sierto ansiano ku ta nombrá kaba. Importante pa nos komprondé tambe nos propio limitashon. Ku nos partisipashon ta transitorio. Nos ta bin haña iglesia i nos tin ku bai la iglesia. Anto nos tin ku komprondé bon, rumannan, ku e obra, e kousa ta mas grandi ku nos tur. Tin kos ku nos mester kambia. Esei nos ta ei komo lider. Tin kos ku nos mester kambia. Tin kos ku Dios a yama nos pa kambia. Pero tin kos ku nos ta bai ku otro tin ku bin kambia. Ku si tin un plan, sopou si ta plan dje iglesia. Hallo? I no plan di mi kolega anterior ku ami ta bin kambia. E mester ta plan dje iglesia. Dios tin un iglesia. Dios tin un plan, Dios tin un vision pa iglesia. Dus e pastor como pastor ta nos rol pa laga iglesia comprende unda Dios ke pa bay. Anto como iglesia nos ta dicidi unda pa bay. Ora mi yega, mi tin di comprende unda iglesia ki ta bay. Anto e rumannan por laga yuda nos comprende. No. Mihor kos ku nos por hasi, nan wak e plan ku iglesia ki tin ora mi drenta. Si nan no tin plan, nos tin ku traha un plan. Okay? Anto natural, trahamentu dje plan ta pa medio di hopi orashon pa iglesia por kapta e vishon di Dios, etcetera, etcetera. Pues, mi ròl komo lider ta hiba iglesia di un lugá pa otro den kuadro di Dios su plan pa iglesia. Ora mi para ketu na e echo ku nos ta liderá iglesia di un lugá pa otro, mi no por keda sin menshoná a para ketu na e rason pa kua Iglesia Adventista mes a keda organisá. Ta bon pa rumannan sa ku bo sa historia di iglesia ku na despues di e chasco di 1844 ku e rumannan ku a bin huntu ku tabata warda Cristo bini i ku a kuminsá selebrá Sabat, nan no kier a stablesé un organisashon. Nan no kier a stablesé un organisashon. Pero dado momento nan a mira ku ta nesesario. Anto Dios a inspirá Ellen White pa e siguiente palabranan. E riba segun nos tabata oumentá den kantidat, a bira evidente ku sin un forma di organisashon lo no tabatin, òf si no, si sin un forma di organisashon lo tabatin gran konfushon i lo no tabata por a sigui hiba e obra dilanti ku éksito. Men, nan a diskubrí ku ta nesesario tin un organisashon. E ta bíbliko i e ta, e ta real. E ta sigui bisa, pa, anto, kiko ta e rasonnan awor? Pa proveé pa e sosten di e ministerio. Number dos, pa hiba e obra di e den kamponan nobo. Pa protehá e iglesianan di e ministerio di miembronan indigno. Pa mantené propiedatnan di iglesia, pa publikashon di e bèrdat pa medio di prensa i pa hopi otro ophetivonan, organisashon, Ellen White ta bisa, tabata indispensabel. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, página bintiseis. Pa proveé pa e sosten di e ministerio, mester ta mester a organisá nan mes, pasobra no tabatin ni pastor full time. E momento ei, esnan ku tabata pastor tabata traha i pastoreá. Anto pa por a proveé pa tin pastor ministerio tempu kompletu, mester a organisá nan mes. E di dos ta pa hiba e obra den kamponan nobo. Bo ta imaginá iglesia por ta un por ta un iglesia global awe sin a organisá? Pa protehá e iglesia i e ministerio di miembronan indigno. Mi rumannan, mi ke saba mira un hende riba YouTube òf ta Facebook tabata kuestioná ku iglesia tin manual, kiko nan e. E hendenan aki tin bia no ta ni komprondé Beibel. Pasobra si bo tuma por ehèmpel loke ta Salmonan tabata buki kantika dje rumannan, nan himnario. De tempu ei, ku nos ta konsiderá awe inspirá pa, ta inspirá pa Dios de paso. Ok? Pero bin bèk riba e punto di ku iglesia tin un manual awe, pasobra fe den Echonan kapítulo diesinku, bo lesa Echonan kapítulo diesinku, bo ta mira un sistema kaminda Dios a delegá sierto outoridat na iglesia, na nos, na liderazgo. Ora ku ta tin un situashon kaminda ta tin algun ruman tabata bisa ku bo mester a sirkunsidá, bo ta kòrda, pa bai salbá, nan a bin huntu na Jerusalèm, anto nan a yega na un, nan a yega na un desishon. Ta manera un seshon di ashon general nan tabatin. Anto ora ku nan a tuma e desishon, nan a dokument'é. Esei ta manual di iglesia básikamente. Ta mes un prinsipio di Beibel nos a sigui. Anto nos tin un manual di iglesia awe ku ta duna indikashonnan ku, por ehèmpel, Awor, no ta ken ku ta ta para na púlpito di iglesia pa protehá iglesia di di hendenan indigno. Iglesia tin un sistema. P'esei iglesia tin manual, iglesia tin pólisa, iglesia tin un sistema basá riba prinsipionan bíbliko. Awor, mi rumannan, awor, mi rumannan, mi olosh ta bai duri, pero mi, pero mi tin ku bisa esaki. Maske tin lei di un pais, Maske tin regla, hende tin ku funshoná respetando e reglanan aki p'e ku funshoná. Nos tur sa ku bo no pasa di lus kòrá. E ta den lei, pero tòg hende ta pasa di lus kòrá, tò? Ara esei ta e problema ku nos tin na iglesia tambe. Tin Beibel, tin spiritu di profesia, tin manual, tin polisa, pero tòg tin kos ku ta bai malu. Dikon? Pasobra di nos sea ta no sa of no ke sa of ta hasi manera nos no sa ki ta para skibi. Tur e iglesia ta e iglesia aki ami ta hopi orguyoso di e iglesia aki sorry. E iglesia aki tin su kosnan dokumentá, organisá masha bunita mes. Si tin algu ta bai robes, no pasó di iglesia ta bon organisá. Bo sa kaba ken ta kulpabel. Nos mester sigui Beibel, Ellen White, Manual di Iglesia, Polisa, Lei di Pais, te kaminda leinan di pais no ta kontradesí Beibel. Nos mester traha den armonia ku e doño di trabou i e koleganan rumannan. Finalmente e apòstel ta bisa, Mester kuida di iglesia, pasobra iglesia ta kumprá ku Kristu su propio sanger. Rumannan, nos ta lider. Nos ta lider i nos a wòrdu yamá pa ta guiadónan di sernan humano. Nos no ta yamá pa djis alkansá un number, un kantidat riba papel. No ta un asuntu di demostrá kiko òf kuantu ami por. No ta un asuntu di ami. No ta un asuntu di kantidat di sèn ku mester drenta pa kubri un presupuesto di un organisashon. Nos ta papia di hende ku Hesus a muri p'e. Pastoriá e tou di Dios meimei di boso. De paso, no ta Pablo so a bisa esaki, Pedro tambe. Den Promé Pedro capítulo sinku, kaminda Pedro ta bisa e mes tambe ta ansiano. I de paso ta bisa, Pastoriá e tou di Dios meimei di boso, hasiendo e trabou di un kuidadó, no forsá, ma boluntariamente, segun e boluntat di Dios, i no pa ganashi desonesto, sino ku hopi afan, no manera hende ku tin dominio riba esnan Kòrdu konfiá na boso, ma siendo un ehèmpel pa e tou. Pa resumí, e apòstel ta eksortá nos pa perkurá pa boso mes i pa henter e tou meimei di kua Spiritu Santu a pone boso komo wardadó pa pastoriá e iglesia di Dios, kual el a kumpra ku su propio sanger. Nos ta hende. Pasobra nos ta hende, rumannan, nos tin mester di Dios su yudansa pa nos por hasi e trabou aki. E ta un trabou práktikamente sobrenatural. Pasobra mi sa tambe ku loke ta spera di nos ta imposibel. Nan ta spera di nos di tur kos. Pues ta p'esei nos no tin otro manera sino dediká nos mes 100% na Kristu. Dediká nos mes 100% na e doño di iglesia. Dediká nos mes tur loke nos ta, tur loke nos tin, pa Señor por hasi e trabou atraves di nos. Kuantu di nos dispuesto dediká nos mes? Laga nos baha nos kabes den orashon. Dios di amor, nos ke yama Bo danki pa e honor, e privilegio di por sirbi Bo. Bo yama nos pa sirbi Bo den un tempu manera esaki. Danki Señor pa bo iglesia aki na Kòrsou. Nos sa ku nos tin bastante desafio. Algun di nos, o Dios, lo ser apuntá na iglesia vibrante. Algun di nos, o Señor, ta ora apuntá na iglesia kaminda nos tin ku ehersé resurekshon. Nos ta rekonosé, Señor, ku e poder di resurekshon ta solamente den Kristu Hesus. I pa medio di bo Spiritu Santu, Señor, bo a primintí ku tur kos nos por den Kristu ku ta duna nos fortalesa. O Señor, bo ta dispuesto di hasi e milagro ku ta nesesario, Señor, pa kada un di nos por ta mas ku vensedor. Ata nos aki, Señor, tuma nos. Hasi ku nos manera bo ke, Señor. Transformá, bendishoná i prosperá, pasobra nos ta pidi ku gratitut den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amén. You may be down and feel like God has somehow forgotten that you are faced with circumstances that you can't get through. Right now it seems there's no proven time and time again He'll take care of you. And He will do it again. And He will do it again. If you just take a look at where you are now and where you've been, well, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Don't you know God has not changed? You may not know how, you may not know when, but He will do it again. God knows the things you're going through, and He knows how you're hurting. You see, He knows just how your heart has been broken in two. Well, He's the God of the sun, the stars, and the seas, and He is your Father. He can calm a storm, He'll find some way to fix it for you. And He will do it again. He'll do it again. If you just take a look at where you are now and where you've been, well, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Don't you know God has not changed? You may not know how, you may not know when, but He will do it again. Oh, yes, He's still God. Yes, He's still God. And He will not fail you. Oh, I know He's still God. And He will not change. Oh, I know He's still God. And He's fighting for you. Oh, just like Moses, just like Daniel, just like Shadrach and Meshach, Abednego, do it again. And He will do it again. If you just take a look at where you are now and where you've been, well, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Don't you know God has not changed? Oh, you may not know how, you may not know when, but He will do it again. You may not know how, and you may not know when. You may not know how, you may not know when. But my God, He will do it again. Yes, He will do it again. Ok. Awor a yega e momento kaminda nos ta bai hasi e parti di traspaso di e pastornan pa nan distrito nobo. Mi ta bai splika djis kòrtiku algun informashonnan ku ta importante di tal manera ku e proseso aki por kana den un forma organisá. Lo mi ta bai demando e pastor i su kasá pa nan subi riba e plataforma. Nan ta yega para kinanan ku kara pa e públiko. Miéntras tantu lo pasa un video i nos kier a pidi e representantenan ku a wòrdu apuntá di e iglesia ku e pastor ku a wòrdu yamá dilanti e iglesia ke ta bai laga, si e representantenan ei por pasa patras pa manera nos pidi boso pa subi, boso por subi plataforma. Ta spera ku e ta duidelijk. Pa nos por kuminsá ku esaki, nos kier a yama dilanti nos presidente di asosiashon, Pastor Ramirez Jansen i tambe sekretario, Pastor Albert Presentacion. Nos ta bai yama nos promé pastor i su kasá. Awe tardi nos ta bai yama e pastor ku lo bai tuma Distrito ocho, ku ta Pastor Charles Manuela i Darlinda Manuela. Charles Manuel a kuminsá traha den e obra adventista riba un di novèmber 2008 i e ta kasá ku Darlinda Manuel. Nan tin un yu muhé. Pastor Charles Manuel a kuminsá traha den e obra adventista riba un di novèmber 2008 i e ta kasá ku Darlinda Manuela. Nan tin un yu muhé. Pastor Manuela tabata pastor di Distrito dos, kual ta e iglesia di Santa Rosa. Awe lo hasi traspaso pa Distrito ocho, ku ta konsistí di iglesianan Maranata i Hispano, pero tambe e lo funshoná komo kapeyan na Adventskol. Chaleco. Ay, ay, ay. Charles Manuela, Darlinda, uh, mi ta bisa Dios bendiciona bosan. Y di un manera especial mi tin e yabi di distrito numero ocho. Anto mi ta duna bo e carpeta di distrito numero ocho. Bo ta ei? Mi ke bisa bo pastorea e tou. Bo a tende Pastor Kook, no? Ok. Dios tin un plan pa su iglesia. Den e kuadro ku Dios tin e plan ei, e ta ferwagt ku bo ta hiba distrito numero ocho di kaminda e ta pa un tiki mas ayá sperando Cristo Hesus. Ku Dios por bendishoná abo, bo kasá, yu i ñetu. I ku bosan por tin salud, tantu físika i spiritual. Dios bendishoná boso. Mi kier a gradisí públikamente awe tardi Iglesia Santa Rosa di manera spesial. Mane mi teme La Rosa Santa ku nan por a soportá mi e último kuater añanan aki i ku mi por a gana amistat i kariño ku mi ta bai laga einan na manera real rumannan i famianan. Ku Dios bendishoná boso rikamente. Na e momentunan aki nos ta pidi e representantenan di Iglesia Santa Rosa si nan por a pasa dilanti. Di parti di Iglesia Santa Rosa, nos kier a gradici e famia Manuela pa e bon tempo cu nos a pasa hunto na Iglesia Santa Rosa, pa nan curashamento, pa nan mensahenan elocuente, inspirador, ken pa nan, ke no ta pastor so, hermana Darlenda tambe, e sa. Tremendo mensahe y con nan por a guia nos durante e aña cu a pasa y ta amabel tanto pa e hobennan como pa iglesia. Y nos ta gradici bosan inmensamente cu bon Dios por sigui guia bosan den bosan trabou pa Dios y cu asin'ey ora cu nos topa den cielo nos bisa ta un trabou bon mereci a wordo haci. Pastor hermana, danki. Nos ta pidi e distrito di pastor. No, si mi misionero nos ta. Nos ta sigui cu e siguiente pastor, cu ta pastor Claudio Talleran. Nos kier a yam'é dilanti hunto cu su casá Ruth Talleran. Claudio Talleran a cuminsa traha den e obra adventista riba sinku di sèptèmber 2023 aki na Kòrsou i ta casá Nan tin un yu hòmber i Nan tin dos yu hòmber i Pastor un yu Pidama muhé. tabata pastor di Pastor Distrito Tayerán. 6, kual ta e iglesianan Mundu Nobo, Veres, Suax i Emmastad. Awe lo hasi traspaso pa Distrito 3, ku ta konsistí di iglesianan Dominguitu, Sherasil, Dios es Amor i Emmastad. Nos ta invita nos presidente, Pastor Jansen, pa haci traspaso di Distrito Uno. Claudio Tairan. Nos ta nos ta hopi contento cu apesar di tur cos bo a tuma e desafio Pa hinka bo skouder tambe bou di e obra aki na Kòrsou. Nos sa ku bo a laga bo pais tras i bo a bia kinan ku e goso den bo kurason pa sirbi Señor. P'esei pa nos awe ta un honor, ta un privilegio di por entrega bo e yabi di bo distrikto nobo simbolikamente i tambe e karpeta di bo distrikto nobo. Pasobra nos ta mira na bo kara bo ke sigui traha. I nos no ke desanimá bo. Pabien, Dios bendishoná bo. Na e momentunan aki nos ta yama e representantenan di e distrito. No, pastor ta hiba palabra, gradisí e distrito, despues nos ta yama e representantenan ariba. Bon, felis atardi. Masha masha danki na Asosiashon Kòrsou pa e oportunidat ku bosnan a duna nos di por a bin traha akinanan. Ya, hopi sentimentunan mi tin awor aki, mi no por a nombra nan, mi no sa ki nomber mi por duna nan, sin embargo mi ke gradisí e distrito number sinku, e antiguo distrito number sinku, paso e no ta e mesun distrito awor aki, i danki, danki pa e kariño, danki pa e respet, danki pa tur e bendishonnan bosnan, nos, ami ku mi kasá i nos yunan, nos ta bai keda kòrda riba bosnan ku hopi kariño. Dios bendiciona bosnan. Danki. Nos ta pidi e representantenan di e distrito ku pastor ta bai laga, si nan por subi. Pastor Teheran. Mi ta duna e kortiku. Tin un kos masha pekuliar ku pastor Teheran aki. Nos a konosé pastor. Na aña 2022, pastor a bin specialmente pa iglesia di Maranatha. Anto pastor a bota keiru ku pastor Williams algun tempu, despues pastor a wòrdu menshoná a a a wòrdu nombrá komo ko-pastor di iglesia di Steenkoraal tambe. Awor mi por bisa pastor e temporada ei pastor a bini sin su famia. Anto e ora ei nos a purba moda di komodá pastor lo mas mihor posibel. Anto pastor di su banda tambe tabata un pastor, ora el a bini e tabata papia spañó. Anto nos a bisa, Pastor, bo tin ku prediká i papia papiamentu. Anto e pastor aki den record time a siña a siña papiamentu pa di manera e ta bisa ke por komuniká ku kada hende e mes. Di mes ora e famia bin for Venezuela nos a kai un poko chikito. Pero e ta un pastor, mi ta bisa si, e pastor e ta un pastor spiritual i traha duru. Anto mi ta tene kortiku, nos kere yama pasobra ta hopi kos nos a pasa ku pastor. Anto nos ta gradisi Dios ku nos a tin e privilegio di por a traha ku pastor i pastor su esposa i famia tambe. Pastor a inkluí tur e famia den nos iglesia. Orlando Manuela a kuminsá traha den e obra adventista Rumannan riba tur bon tardi. 24 di Oh òktober no. diesnuebe shete shete i a hubilá riba unu di yüli 2009. Pero aña pasá, 2024, a bin pa yuda nos pa un temporada. E ta kasá ku Ana Maria Manuela. Nan tin dos yu hòmber i un yu muhé. Claudio Taeran a kuminsá traha den e obra adventista riba sinku di sèptèmber 2023 aki na Kòrsou i ta kasá ku Ruth Taeran. Nan tin dos yu hòmber i un yu muhé. Pastor Taeran tabata pastor di Distrito sinku, kual ta e iglesianan Buena Vista, Maranatha, Steenkoraal i Muizenberg. Awe e lo traspasá pa Distrito Uno ku ta konsistí di iglesianan Shalom, Montaña, Jan Luis, Alfa i Omega i Barbuquet. Men se yon travay ki kapab pote fwi nan dènye jou a. Ku por trese fruta na último dia. Benediksyon pou ou pastè a tout fanmi an. Bendishon pa pastor i famia. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Um, nos ta di Iglesia di Meisenberg. I awe tardi nos tur komo ansiano ta representá Iglesia awe. Mi tin gana di yama Iglesia ariba. Pero um, laga mi djis bisa asina, um, nos a pasa hopi dushi ku pastor i su kasá i tambe su famia kompletu. E famia aki ta un famia pastoral den tur área nan a yuda. Aktivo, aktivo, aktivo. I e distrikto ku ta haña nan, nos ta un tiki rabiá sí. Pero ya, esei ta yalus, laga mi bisa yalus, sí. Danki. Pero esei ta e plan di Dios i mi ta pasa e palabranan pa e otro ansiano pasobra mi a skibi un sermon pero mi a primiti mi mes mi ta papia yen kos awe. Ok. Pastor ku bo kasa, nos a gradisí bo pa tur kos bo a hasi pa nos. Bo a hasi tremendo trabou ku e hóbennan na iglesia, ku e parehanan na iglesia. Nos a nan ta bai sinti bo falta. Nos a pidi pa unda bo bai sigui ku e bon trabou. Pastor i kasá, loke mi por bisa ta danki. Yama boso danki pa boso ministerio. Danki pa e rato kòrtiku ku boso a pasa ku nos, pero ku ta bale la pena. Sigui ku e bon obra, Dios bendishoná boso. Pastor y famia, mi ke ta hopi kòrtiku bisando pastor, esaki mi a gusta di pastor. Ora pastor a yega na iglesia Muizenberg, tur hunta, tur sermon, tur reunion pastor tabata bisa e koki, M'a stima e iglesia di Muizenberg. Anto esei a pone ku pastor a duna un tremendo trabou. Bon Dios por sigui bendishoná pastor. Pastor di famia, sigui ta envolví den tur nivel di e iglesia manera bosan ta hasiendo awor aki. Pa mi sera, mi ta lesa un teksto di teksto bíbliko, dos Timoteo kuater, dos. Esaki ta bosnan dos i tambe e yunan. E ta bisa, Prediká e palabra. Sea prepará na tempu i for di tempu. Sperta, reprendé, ekshortá ku hopi pasenshi i instrukshon. Esaki mi ta laga ku boso i tambe komo iglesia nos tin un regalo pa henter famia disfrutá di dje. Nos ta gradisí boso un bia mas i bendishon den e distrikto nobo. Bini. Pastor, awe tardi nos ke dediká algun palabra, no solamente na pastor i tambe esposa, sino si nos tin permit, pa yama e yunan tambe. I mi ke kuminsá lesa lo siguiente. Mi a mi ta tuma un momento pa ekspresá mi profundo agradesimentu na bo, Pastor Talleyrand. Bo a demostrá un spiritu di humildat, semper kla pa sirbi, sin buska gloria. Bo a hasi bo trabou sin hasi bo mes e sènter, sino mas bien bo a hasi Hesus e sènter di tur kos. Bo a bo dedikashon di dia i anochi, bo a inspirá hopi. Bo tabata un amigu di hende, i mi por bisa, di mi mes eksperensia personalmente, Aparte di tabata mi pastor, bo tabata un amigu pa mi. Bo tabatin semper un palabra di ánimo i un sonrisa sinsero. Bo dinamismo a yuda move nos kongregashon pa lanta den fe. Huntu ku bo famia ministerial, bo a duna nos un ehèmpel kla di amor, union i entrega na Dios di henter nos kurason. Masha danki pa tur kos ku bo a hasi pa Seru di Sion. Na hermana Ruth, mi ta tuma un momento tambe pa expresa mi profundo agradecimento, hermana, hermana Ruth, awe tardi. Bo no a keda como un sombra di pastor so, sino bo mes a bira un parti vital di e ministerio di famia Talleyrand. Cu bo energia constante y bo amor y dedicacion pa e muchanan, bo a toca hopi curason. Bo tabata semper un man yudadó i un orea di konsuelo, i un ehèmpel di amor kristian. Bo desea pa mira e kosnan wòrdu hasi bon, ku pasenshi i ku konstansia bo a inspirá nos. Huntu ku bo esposa, huntu ku bo esposo bo a mustra ku e ministerio ta un trabou di famia i di amor i di fe. Masha danki pa tur loke ku bo a kompartí ku Iglesia Seru di Sion. Anto e yunan nos no por lubidá riba nan. Awe tardi nos ke para ketu tambe na e yunan di famia ministerial Talleyrand. Boso a krese den un ambiente di amor pa Dios i esaki ta reflehá den boso manera di ta. Boso ta dinámiko, semper kla pa yuda, ku ideanan fresku ku ta trese bida i energia na nos kongregashon. Pero mas importante, tur kos ku boso a hasi ta basá riba boso fe i e mishon ku Dios a pone dilanti di boso komo famia. Boso a duna un apoyo fuerte na boso mayornan, sosteniendo nan ku boso presensia i ku boso aktitut positivo. Boso ta un ehèmpel pa hopi otro hóbennan i un bendishon pa nos tur. Masha danki pa boso energia, entrega i boso amor na e obra di Dios. I finalmente, ku e palabranan aki, Iglesia di Seru di Siñor ta gradisí boso di kurason i ta deseá boso tur klas di éksito den boso mishon nobo. Esaki no ta un ayó. Meskos ku un yu ta sali for di kas i sabi sigur ku e porta di su hogar ta keda habrí semper p'e, asina tambe boso e portanan di Seru Sion semper lo ta habrí pa boso. Nos ta forma parti di e ehérsito ku ta hibando e mishon E mesun lucha pa e causa di Dios. Ebenezer. Nos ta komprondé e emoshonnan, e sintimentunan ku nos ke ekspresá, pero nos a pidi pa un representante pa papia riba e palabra i laga nos por, si mas leu ku ta posibel, mantené na esaki pa asina e programa por flui konforme di e programa ku nos a traha. Bon, danki pa e koperashon. Na e momentunan aki nos ta sigui ku e. Nos ta sigui ku e siguiente pastor ku lo bai tuma distrito shete. Nos ta invitá dilanti Pastor Eymerick Angela i Melina Angela. Eymerick Angela a kuminsá traha den e obra adventista riba un di sèptèmber 2001 i e ta kasá ku Melina Angela. Nan tin dos yu muhé. Pastor Angela tabata pastor di Distrito tres, kual ta e iglesianan Bonam i e Ora di Poder. Awe lo hasi traspaso pa Distrito shete ku ta konsistí di iglesianan Ebenezer, Klein Santa Marta, Flip i Grupo Westpunt. Angela. Nunda Winnie, Winnie ta den publico? Pa mira Winnie. Winnie ta ahí? Pastor Willems ta ahí? No ta ahí, no? Ok. So, mi ta bisa, mi ta bisa Winnie, paso nos tres ta cana hunto semper. Awo, awo, babay traha hunto cu Winnie pa boya. No come su frutanan, por favor. Eymerek, un gran amigu, amigu di semper, i pa mi ta un honor di traspasá e distrito pa bo. Anto ku e karpeta huntu ku bo kasá, Melina, nos ta bisa ku Dios sigui bendishoná boso di un manera spesial i ku E bendishon por ta abundante ku kada dia segun bo ta bai, bo por sigui glorifiká Dios den bo trabou i den boso trabou pa Kristu Hesus. Dios bendishoná boso. Nos ke gradesí inmensamente e distrikto ku nos a sirbi, ta di e Iglesia Ora di Poder i tambe Iglesia di Bonam, dos iglesia yen yen di potenshal. Ku Dios a dota e iglesianan aki ku tur tipo di abilidat pa por bendishoná e pais aki. Anto mi di ku bisa danki di duna mi oportunidat di sirbi boso. Anto sa esaki, ku Dios su wowo ta riba boso. Sigui lusa, sigui bendishoná. Nos ta yama e representantenan di e distrito. Pastor Eymerick y Melina Angela. Nos ta gradici Dios inmensamente pa e forma cu e por a usa Pastor den nos iglesia pa tin avance di e obra. Cu Dios sigui bendiciona Pastor, multiplica Pastor su fe, Pastor su don cu Pastor tin, e abilidad cu Pastor tin di por desaroya un mensahe, un presentacion. I nos ta sigui padilanti i nos sa ku pastor a bisa nos pastor lo keda den ayudo ku nos pastor entrante pa terminashon di e edifisio ku nos a kuminsá na nos iglesia. Melina danki di tabata un sosten pa pastor ku Dios bendishona bo grandemente. Mahinta nos tabatin nos atencion pa pastor cu regalo envelop cu un oloshi pa mira e ora. Anto nos ta gradici Dios pa pastor nos a siña nos a siña hopi di pastor. Nos lo no lubidá pastor nunka, ku Dios por bendishoná pastor i kòrda semper ku nos no tin nada di teme pa futuro a ménos ku nos lubidá kon Dios a guia den pasado. Ku Dios por bendishoná famia Angela. Awe tardi nos di Iglesia Ora di Poder nos tabatin pastor pa ocho añanan. Kemendi nos a bati pastor hopi, pastor tambe a bati nos hopi. Nos a, na mi bisa rumannan, tabatin asina tantu desafio den e ocho añanan aki ku Dios bendiciona pastor, e tabatin hopi pasenshi ku nos. Nos tambe ta tin hopi pasenshi kuné. Kemendi ta un trabou pero nos ta kontentu dikon pasobra final di kuenta e obra no ta di nos ni di pastor, e ta di Dios. Anto e konfiansa nos tin ku Señor lo sigui bendishoné i kada dia kada difikultat ku bo haña ta pa bo krese i bira un hende ku por sirbi Dios na e mehor manera. Señor bendishoná bo. Awe tardi nos tin un regalo kinan pa pastor i nos Ruman akinan ta bai tin un otro un regalo, esei ta un regalo pa famia tambe ta probechá di dje. E ruman lo lesa e loke ke tin. Esaki ta un plakat ku ta bisa, Danki Hermana Melina Angela, tras di un pastor entregá ta para un dama fuerte ku fe i amor. Nos ta apresiá bo inmensamente. Bendishon Iglesia Ora di Poder. Den momentunan aki nos ta sigui ku e siguiente, kual ta Pastor Erwin Margaretha y Kenix Margaretha. Nos ta pidi nan bini dilanti. Erwin Margaretha a kuminsá traha den obra adventista riba unu di yüli 2014 i ta kasá ku Onmes Kenix. Nan tin dos yu hòmber. Pastor Margaretha tabata pastor di Distrito Nuebe, kual ta e iglesianan Renacer, Tera Kòrá i Lelenberg. Awe lo hasi traspaso pa Distrito Dos, ku ta konsistí di iglesianan Santa Rosa, Bonam i e Ora di Poder. Pastor Ervin Margaretha. Agora vou enviar que nós topa na Boneiru. So, tu kushina bom, ah. Mi tenho que bisa para tratar mi bom e para nós um honor we tarde de por donabo. E yabi di bo distrito nobo, simbolicamente, y tambe a la vez e carpeta. Mi sa cu bo ta un pastor cu loke bo ta bisa bo ta para su tras. Bo ta un pastor sincero, honesto, sin embargo humilde. Mantene eseinan nobo den bo distrito nobo y sabi sigur cu lo bo alcansa altura na manera bo sa. Hermana, sigui sostenele, sigui apoyele, dunele tur loke e tin mester, ta mi pasenshi. Animo den distrito nobo y nos ta sigui topa. Bo ta meti e cara di tra bo ke tra bo ke tra. Dios bendiciona bo. Awe tardi mi kier di parti nos como famia Margaretha mi no ta bay bisa tur e palabranan pasobra ya mi a bisa e iglesianan caba tur e palabranan. Pero for di profundidad di mi curason mi kier gradici, nos kier gradici Iglesia di Renacer, Iglesia di Tera Cora, Iglesia di Lelienberg. Iglesia Renacer mi nos a ricibi esaki cuater aña pasa. Iglesia di Tera Kòrá i Lelienberg ya nos tabata tin nan for di aña 2018, kual nos a kuminsá traha aki na Kòrsou. I mi por bisa danki na tur e lidernan i rumannan ku nos ta pará kaminda nos ta pará awe. I for di mi kurason, for di nos kurason, for di henter famia Margaretha su kurason, danki pa nos por a sirbi boso. Na e momentonan aki nos ta yama e representantenan di e distrito ku pastor ta laga. Nos di Iglesia Renacer ke gradisi pastor spesialmente i Kenix pa e kuater añanan aki, pa tur e struktura ku pastor a trese den nos iglesia. Nos ta tristu ku pastor ta bai laga nos. Nos ta bai sinti pastor hopi hopi su falta. E iglesia a mehorá enormemente na momento ku pastor a drenta. Anto e iglesia nobo ku ta bai risibí pastor Margaretha, bosan ta bai siña hopi for di dje. Kuid'el pa nos. Bueno, quiero agradecer principalmente a la hermana Kenix, de parte de la Iglesia Renacer, por su increíblemente labor, su incondicional apoyo, siempre sonriente, testimonios que nos ayudaron con nuestra fortaleza espiritual y por sus hijos, que son nuestros sobrinos. Lo vamos a extrañar mucho. De parte de la Iglesia Renacer. Voy a extrañar. Bon tardi, nos ta di Iglesia di Tera Kòrá. Dos siman pasá nos tabatin un selebrashon den distrito, kaminda ku ya nos a duna e pastor un regalo mas grandi. Ya sabe, nos a bin un regalo un tiki mas chikitu. Manera pastor a bisa, shete aña pasá pastor a bin serka nos na Tera Kòrá. Pastor tabata asistente di pastor Burkel e temporada ei. Sa mira pastor, e ta yòn, e tempo e ta hopi mas tantu yòn. Anto e tabatin hopi energia. Pastor un pastor presente ku semper disponibel pa yuda te asta ora di man na obra pastor t'ei. Anto huntu ku su kasá, anto nos a ègt mira pastor krese, krese tantu den sabiduria, den su ministerio pero den su famia tambe. So pastor a bin ku su kasá na man, awor aki bai ku dos yu su tras. Ke Dios ta bendiciona pastor i famia grandemente. I mi kier a kompartí, ya mainta mi a kompartí e versíkulo ku pastor kaba. Mi kier a kompartí esaki den un forma di un deseo pa pastor, ku ta e invokashon di Yabes, no? Kaminda ku Yabes a pidi pa ku Señor por bendishon'é di bèrdat i hasi su teritorio muchu mas grandi. I nos ta pidi ku Señor por bendishoná pastor i famia Di bèrdat i hasi pastor su teritorio mas grandi, ku e por su man por keda riba pastor i famia, i e por warda pastor i famia for di malu pa pena no toka boso, i duna loke boso pidi. Mi tambe ta uni mi bos ku nos promé ansiano i mi ta gradisí pastor p'e pasenshi i amor di henter famia Margaretha pa nos iglesia. Dios sigui duna sabiduria, Dios sigui fortifiká boso i ekipá boso ku su Spiritu Santu pa sigui traha pa su kousa te na fin. Esaki ta pa boso tur dos. Tur dos ta den. No nos vamos a discutir. Un bon tardi, nos ta di Iglesia na Lelenberg. Jammer, pero asina bida ta. um, door ku pastor a keda asina tantu tempu, shete aña, huntu ku nos, pastor a risibí hopi palabranan di gradisimentu. Nos a prepará un diskurso pa pastor awe. Anto nos ta bai les'é. Awe tardi nos ta akinan. Nos ta gradisí Dios pa su bendishonnan mustrá na nos. Pero tambe nos mester bisa ku un kurason òf ku nos a reuní awe ku un sintimentu miksto. Pasobra nos tin di despedí di nos pastor, ken tabata di gran bendishon pa kada un di nos miembronan na Lelenberg. Durante di e añanan ku e tabata ku nos, nos pastor hóben, dinámiko, responsabel aki a mustra di ta un sirbidor atento i sin distinshon di persona. Un pastor kla pará pa skucha i pa duna un man. Ku su kapasidat di komuniká i su don pa resolvé konflikto di un manera profeshonal, e sa di guia nos iglesia ku amor, sabiduria i rèspèt ku yudansa di e Spiritu Santu. Pastor Margaretha a yega na kada un di nos su kurason. Sin importá nos edat, sinembargo den nos kurason e Palabra di Dios i motivando nos pa kamna firme den e fe. Tambe nos kier ekspresá nos gratitut na su esposa pa su pasenshi i komprenshon den tur e momentunan ku e tareanan tabata eksigí pa pastor tabata mas tantu tempu for di kas, por ehèmpel den edifiká e tèmpel. Nos sa ku su apoyo den silensio tabata un parti fundamental den servisio di nos pastor. Pastor, nos ta despedí, pero nos ta despedí ku kariño i orashon, sabiendo ku Señor lo sigui usa pastor su bida i pastor su ministerio di un manera poderoso kaminda pastor lo ta. Ku Señor bendishoná bo distrikto nobo i kòrda semper, kòrda semper ku a laga na Lelenberg un famia den Kristu ku ta apresiá pastor i lo tene pastor den orashon. Pastor, danki i mas danki. Ku Señor por kuida bo salida i bo entrada. Ku Dios bendishoná bosnan grandemente. Nos tin un regalo aki di parti di iglesia. Esaki ta pa pastor. Anto mi mi kasá tin esaki. Pa hermana. Sí. Pastor. Danki. Na e momentonan aki nos lo ban disfruta di un musica special instrumental trece pa Quincy Wilson. Nos ta gradisí Quincy pa e músika instrumental ke por delatá kada un di nos kuné. Den momentunan aki nos ta sigui ku e di dos sekshon di e traspaso di e distrito pa e pastornan. Nos ta yama e pastor ku ta bai tuma distrito seis, Pastor José Gabriel Arteaga y Katiuska Ardeaga. José Gabriel Arteaga a kuminsá traha den obra adventista riba un di yanüari 2010 na Venezuela i a kuminsá 13 di yüli 2023 aki na Kòrsou. Pastor Arteaga ta kasá ku Katiuska Arteaga. Nan tin un yu hòmber. Pastor Arteaga tabata pastor di Distrito 10, kual ta e iglesianan Ebenezer, Flip, Grupo Westpunt i Klein Santa Marta. Awe lo hasi traspaso pa Distrito 6 ku ta konsistí di iglesianan Tera Kòrá, Suwax, Renacer i Lelienberg. Tur kos ta bon? Ok. Pa traha den un pais stranhero no ta fásil. Mi sa esei pasobra mi tambe tabata stranhero un dia. Pero danki na Dios, pastor, bo a adaptá abo ku bo kasá tremendamente na Kòrsou. Anto mi ta gradisí bo pasobra nos tin un otro yu Kòrsou huntu ku nos. Ku Dios sigui bendishoná boso trabou i manera semper bo kasá ta apoyá bo, sigui ku e bon apoyo. Esaki ta e yabi di e karpeta di distrito pa nos por sigui traha huntu Sperando Cristo Hesus. Dios bendiciona boso. Bon, un felis atardi pa tur hende. Nos ta como familia, nos ta agradece nos Dios en primer lugar cu ta yama nos aki pa nos traha. Pastor a bisa cu ta un gran desafio traha den otro pais. Pero Dios ta un Dios hopi bon. Anto mi también ke agradece pa e distrito, ku ta iglesia, boso ta escucha Fleet, Ebenezer, también tabata iglesia Klein Santa Marta y Westpum. Ta un gran desafio pa nos. Prome papia un idioma ku ami aun no por papia hopi bon, pero mi ta papia papiañol. Pero e ta ocurri un fenomeno. Den banda abao tur hende a comprende mi. Anto Dios a duna el don de lengua pa abao. Pero masha masha danki pa atencion, pa e cariño. Nos ta senti contento, sentimento un tiki extraño, pero Dios a yama nos aki, nos ta un soldado. Mi famia tambe, mi casá, mi yun, masha masha danki pa tur cariño y tur trabajo cu nos ta haci hunto aki. Na e momentonan aki nos ta yama e representantenan di e distrito ku pastor ta sali for di dje. Pastor Arteaga, un gran homber, un gran baron, un gran lider, sacerdote, un lider excelente, versátil, un homber sabí, manera Salomon, ku konosé tur regla, tur buki, ku sa kon guia su iglesia pa pone nan e nivel ku e mester ta. Un sòldá, un militèr. E no ta un sòldá ku ta prepará e militèrnan manda nan bataya, sino e ta drenta den e battlefield ku e militèrnan. Un gran hòmber, un hòmber ku iglesia mester di dje. Mi no tin duele ku pastor ta bai. Pasobra e iglesia ta di Dios. Mi ta despedí pastor ku sentimentonan mixto, pero despues ku Aron, despues ku Moises a muri, Dios a yama Aron el a bis'é, Bo tin ku tuma e batuta. Manera mi tabata ku Moises, asina lo mi ta ku bo. Anto ku e speransa ei mi no tin duele ku pastor ta bai. Pero e gran trabou ku pastor a hasi si nos mi mester bisa awe awe tardi ku pastor a guia e iglesia nan di banda bou e distrikto den gran manera. Nos ta hopi kontentu ku pastor su presensia den e iglesianan. Pastor su focus tabata riba kada departamento. Nos a wòrdu eduká, kapasitá, kada departamentonan a wòrdu kapasitá. Pastor su su kos tabata gana alma. I bo iglesia lo no keda sin alma si bo tin Pastor Arteaga komo bo pastor. Esei ta un bendishon grandi ku Pastor Arteaga tin kuné. Ku Dios bendishoná Pastor grandemente i di parti di iglesia di Flip Ebenezer ku ta akinan nos lo tin algun regalito pa Pastor i Pastor su esposa. Nos kier a yama e siguiente pastor, ku ta Pastor Fernon Kwidama i Narushka Kwidama, ku lo bai risibí Distrito tres. Fernon Kwidama a kuminsá traha den e obra adventista riba unu di sèptèmber 2001 i ta kasá ku Narushka Kwidama. Nan tin un yu hòmber i un yu muhé. Pastor Kwidama tabata pastor di Distrito seis, kual ta e iglesianan Mundu Nobo, Veres, Suax i Emmastad. Awe lo hasi traspaso pa Distrito tres, ku ta konsistí di iglesianan Dominguitu, Sherasil, Dios es Amor i Emmastad. Pastor Vernon Kwidama. Você você ma keda straño dje fam Kwidama? Kwidama? Mi kier a puntra, bo sa si ma keda ma ma keda semper Kwidama, hermano bo tin bon kwidadó. Esta su fam ta bisa esei. Pero pa Pastor Vernon, e gusta hari, pero mi ta pone hari tur ora, mi papia semper ta pone hari. Pero mi sa ta un bon amigu di mi, nos ta amigu apesar di nos ta kolega, i mi sa ku Pastor Vernon ta un hòmber indescansabel, e ta sosegá, e pone meta e ta bai p'e, i tanten ku e no alkansá su metanan e no ta stòp. So Vernon mi admirá esei den bo, mi sa ke ta den bo ainda, mantené esei huntu ku bo famia, i mi sa ku al final nos ta risibí e korona di bida. Esaki ta e yabi. Di bo distrito nobo, i esaki ta bo karpeta. Pasobra manera bo a bisa tur e otronan, bo kara ta bisa mi pastor, ban p'e, ban p'e mishon. E lo bolbe hasié. Si ta ta ku bon Dios bendishoná bo, i mi sa sigur ku bo ta sigui lucha huntu ku nos den e obra. Awetari nos ke gradisí Señor Dios Todopoderoso pa duna nos e oportunidat ku nos por a sirbi den e konstelashon de distrikto ku nos ta bai lagando atras den momento aki. Iglesia di Mundu Nobo, Iglesia di Veres, Iglesia di Swags nos ta lagando atras i nos ta keda ku Iglesia di Emmastad. Lidernan, rumannan tur, nos ta gradisí boso pa e oportunidat ku nos por a pasa e kuater añanan aki huntu ku otro, kompartiendo, siña konosé otro, pero ariba tur kos ku nos por a traha dushi ku otro tambe. A tin momentunan ku nos por a pega un ratu, pero riba kaminda kosnan a wòrdu di stret. Danki pa e Oportunidat di por a sirbi huntu ku boso, pero riba tur kos danki pa e amistat nan ku nos a stablesé tantu na Mundu Nobo, na Veres, komo na Iglesia di Suax. Señor sigui bendishoná, sigui guia boso. Kada un di boso no no keda desampará. Nos tin pastor di hopi aña, veterano, ku lo tuma over dos iglesianan i nos tin un otro pastor tambe veterano tambe ku lo tuma over Iglesia di Suax tambe. Dios bendiciona cada miembro di Iglesia di Mundo Nobo, Veres y Iglesia di Swax. Nos ta yama e representantenan di e iglesianan. Pastor Fernon Cuidama, no Vernon, Fernon. Esei ta diferencia. Un gran homber. Mi conoce di foi mas yong, anto bo mira con el a desaroya yega te na e nivel cu e ta aki. Pero mi por bisa mi palabranan so awe tardi, pues mi tin cu lesa loke bo sa ma sa si nos un vaten di e rumannan su pensamentu. Pues, un cu mi ta tin skibi, ta masha danki pa e erconan. Sero yuda pa nos haña e erconan den iglesia, nos ta seke di beña e dosnan tambe, nos ta beta riba dje, pa nos tene completo. Pero pa nos por duna un tiki idea kiko ruman ta pensa di pastor, anda kuminsá na gradisí pastor ku e dama ku a sabi di soportá nos durante kuater aña largu. Pastor tabata kompleto ku nos den kosnan bon, pero tambe den e momentonan di gran tribulashon i angustia. Nos a siña lèsnan balioso for di su manera sereno i trankil di konfrontá situashonnan. El a mustra di ta un bon skuchadó i ta kòrda masha bon mes. Apesar di su seriedat, el a demostrá di ta hopi sosial i esaki nos a eksperensiá durante di algun aktividatnan sosial kaminda tabata presente huntu ku henter su famia. Un pastor ku via ehèmpel a siña nos ku famia tin prioridat haltu apesar di kon demandante e trabou por ta. Sierto momentunan nos a sinti, Wepa, pastor ta bai faya nos. Pero nos haña konosementu di den kiko e ta pasando, nos orashon pa Dios ta tene, Señor, hinka bo man den bo bus, baha un poko e prueba ku e ta permití pastor pasa den. Pastor, nos ke finalisá ku e palabranan aki ku Dios a bisa Josué den Josué unu nuebe, No ta ami a ordená bo? Sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. Esaki ta un regalo spesial pa pastor. Pastor ta bebe awa sin miserikòrdia. Nos ta duna un kos pa kada un bes ku bebe awa e kòrda riba nos. Un detaye si pastor no hinke kompleto den awa. E tin un detaye spesial kuné. Pues paga tinu riba dje pa bon kue hinke den awa. So e resibi bon pa disfruta di dje kompleto. Bon, tambe nos sekretario tin algu pa e famia pasobra e ta un pastor di famia. Su famia ta un tin un prioridat haltu riba su skema, algu pa e pareha. Bon. Famia Kwidama, di parti di Iglesia Veres, nos ta gradesido na famia Kwidama pa e kuater añanan aki di pasenshi, kariño, amor, un famia ehemplar pa loke ta trata e parti spiritual. I Pastor Kwidama ta kòrda mi un pastor trankil, stret, anto Pa tur problema tin un solushon. Anto esaki e pastor a siña nos komo iglesia i mi mesmo en espesial komo prome ansiano. Anto nos ta gradisido na pastor awe tardi. Anto meskos ku pastor a bin ta guia e distrikto aki, mi tin sigur ku yudansa di Dios e lo yuda pastor tambe pa guia e distrikto ku pastor lo bai haña. Sí, di parti di iglesia nos tin un regalo grandi pa pastor. Ku ta kòrda pastor di iglesia Veres i den dje tambe tin un regalo chikitu pa pastor i famia. Bon, nos sekretario di iglesia tambe tin algun palabra pa bisa. Bon, mi ke yama Dios danki p'e oportunidat un bia mas di por a traha huntu ku pastor. E tempu promé tabata hopi kòrtiku, pastor a bai laga mi. Awor e ke trobe apenas un aña pastor hermano ta bolbe bai laga mi atrobe. Pero Dios sa dikon tur kos ta wòrdu asi. Mi ke gradisí inmensamente nos hermana Narushka Kwidama. Di berdad di kurason, un persona ku ora ke ponele pa hasi algu, e ta hasiele ku. tur su amor i dedikashon. Nos tabata tin un kampaña Reskatá pa Hesus, si mi bisa bosnan e kampaña ke kana na ora, na tempu, tur kos na su lugá, te asta ora ke no por tabata tei ke mester a bai afó un ratu, tur kos a kana manera e la bisa nan mester ta. Un hende ehemplar, un muhé dediká na su kasá, so nos ta mira esei reflehá den iglesia i tambe den su yunan. Ku Dios por sigui bendishoná bosnan, ta duel nos ku boso ta bai. Dios bendishoná bosnan. Awe tardi na nomber di Iglesia Mundo Nobo nos kier a gradisi pastor pa e ministerio durante cuater aña, cuater aña pasa lihe. Te asina tantu desafio tabatin ku nos mester a atendé i nos ta mira adelanto den e retonan ku tabatin. Ainda hopi kos mas pa hasi i nos ta deseá pastor hopi éksito huntu ku hermano ku semper a sostené pastor i e yunan tambe. Nos ta sumamente gradisido pa e sosten ei ku nos a haña i nos ta Desea pastor manera Dios a bisa Josué, su asa bai ku e pensamentu ku nos tabatin ku e mesun teksto di Josué uno, kaminda Señor ta kurashá Josué pa e desafionan ke tabatin, pa tene kurashi, no tene miedu, pasobra lo mi ta ku bo. I den e distrito nobo siguramente pastor lo tin desafionan, pero kòrda semper mesun ku Josué. Ku Dios ta ku pastor i famia. Ku Dios por bendishoná bosnan i no lubidá porta di mundo nobo ta keda abrí. Una anytime ku pastor tin chèns nos ta warda pastor. Ok. Di parti mundo nobo nos ta trese un regalo pa pastor i nos sekretaria tambe tin algun palabranan pa pastor. Di parti di Iglesia Mundo Nobo, Departamento di Sekretaria i Ministerio Hende Muhé, nos ta masha gradesido pa pareha ku i dama ku a sostené nos for di kuminsamentu te na final. Danki pa e hopi emoshon hermana. Danki pa e momentunan ku nos por a pasa huntu. Tur lokual ku nos a hasi i tambe pa lokual ku nos a siña, mi ta masha agradesido na rumannan i kòrda semper ora bosan pasa den bario mi porta ta habrí pa bosan. Esaki ta un regalito chikitu. Awe tardi ta un diferencia entre tur. Ta un peticion di oracion cu mi ta tin y mi ta gradici Pastor Ramirez inmensamente. Ta prome cos cu ora cu nan a nombre, mi di cune wak pa bo no kita e pastor aki for di Amstad. E motibu, Pastor Kook, ora el a kabi studia, Pastor Dufis a introdusié na Emmastad te ku ora ku nan a sak'é p'e bira presidente. I e ta un pastor ku a dediká su mes na siña hulandes. Awor mi tin un problema si kada bes ku un pastor bini, nos tin e problema ku hulandes. Pero den bo kaso bo hasi esfuerso. Anto mi ke pa bo sigui progresá den esei, tantu pa bo, pa bo kasá i bo yunan. Danki pa tur loke ku bo hasi i ku bo ta bai sigui hasi. I ta p'esei nos tin un regalo di gratitut pa bo i famia. I nos ta yama na e momentunan aki e pastor ku lo bai tuma Distrito sinku, ku ta Pastor Orlando Manuela i Ana Maria Manuela. Orlando Manuela a kuminsá traha den e obra adventista riba bintikuater di òktober diesnuebe shete shete i a hubilá riba unu di yüli 2009. Pero aña pasá, 2024, a bin pa yuda nos pa un temporada. E ta kasá ku Ana Maria Manuela. Nan tin dos yu hòmber i un yu muhé. Pastor Manuela tabata pastor di Distrito shete, kual ta e iglesianan Barbuquet, Sherasil i Dominguito. Awe lo hasi traspaso pa Distrito sinku ku ta konsistí di e iglesianan Veres, Seru Sion, Yandoret i Mundu Nobo. Amigu. Nos ta sumamente agradecido. Mi sa, mi por kibra protocol. Mira, duna Pastor Manuel un aplauso cu su casá. Pastor Manuela a saca nos for di un perta. Anto bon ta haña e hubilado bin yuda mas. Anto e hubilado aki, mira, el a propone pa ta pastor te ora e muri. Nos tambe, no? Anto mi ke pa bo sa si e streaming preto ku blanco awor aki, pasobra awor aki ta tur e kabeinan ta blanco ku preto. Pero Dios bendiciona bo, pastor. E manera mi a bisa den reunion, kada be mi ta keda bisa masha masha danki. Danki na hermana huntu ku pastor. Semper ora bo bati na nan porta, nan t'ei pa yuda. Iglesia Montaña sa esei bon bon, iglesia di distrito sabi e bon bon i mi ta kere no ta nos distrito so. I ku Dios por sigui bendishoná pastor. Pastor ta pinch in awor aki temporalmente te ora e otro pastor ku ta na kaminda yega. Pero masha masha danki, m'a bis'é kuantu bia? Esaki ta yabi, kòrda bon, ta yabi temporal, bo tende? Anto, karpeta temporal akinan, e pastor ta un hende stimá di nos, un amigu di kas, i mi ta kere ku huntu Nos por sigui cooperá cu Cristo Hesus. Amen. Bendicion. Bendicion, papá. Bendicion. Manan mi ta un nos ta resercevista veterano. Manan tur a spanta ora mira 1977 pe ta asina ta. Si nos a Dios a ta bon ku nos ruman. I Dios tabata bon ku e ministerio i den añanan nos a mira e obra krese hopi. Pero e no a yega e máksimo ainda. I nos ta spera ku Den e setting di e kuater aña aki ku Dios lo hiba dor di e obreronan importante ku nos tin, e obreronan, bon obreronan, hòmbernan di Dios ku ta hasi nan bèst bon. Mi a keda masha kontentu sinta tende kada un di nan su eksperensia. Dios bendishoná bosnan, kompañeronan. Dios bendishoná bosnan. Hermana, nos duna Dios danki pa e obreronan ku Dios a pone kinan pa nos. Kooperá ku nan i nos lo mira kosnan grandi sosodé den asosiashon aki. Amen. Nos ta pidi e representantenan di e distrito ku Pastor Manuela tabata pastoriá ultimamente. Hala mas serka. Para skuina asina. Mi ta kere ku nos distrito ta esun mas privilegiá pa a haña e pastor ku mas eksperensia di tur e pastornan ku nos tin awe tardi. Na aña 91 a Pastor Manuela tabata pastor di iglesia di Sharasil. Tabata e mesun aña ku ami a emigrá di Sint Maarten, anto mi a konosé pastor pa promé bia e tempu ei. Awor despues di 34 aña nos tin e privilegio atrobe pa tin Pastor Manuela komo nos pastor i lokual ta notabel di Pastor Manuela ta esaki, su aktitut kalmo i su dedikashon pa e trabou. Lokual mi a gosa ku pastor ku semper e tabata disponibel pa bai kaminda tabata tin nesesidat, vooral den bishitamentu di hende malu na kas. Esei mi a gosa un mundu di pastor. I un otro kos ta su manera respetuoso pa deal ku e miembronan. I mi ta felis pa por bisa ku nos e ami a eksperensiá ocho, nuebe pastor na Sherasil for di aña 91 te e aña aki. I mi por bisa ku un kos ku ta sobresalí ku semper òf nunka mi tabata tin un desakuerdo ku pastor Manuela. Semper nos tabata tin tabata tin harmonia entre nos. Anto mi ta kere e mes lo por testifiká di esei. Anto mi ta kere esei ta bini dor di su lombrishi ta dera na Sherasil huntu ku huntu ku su kasá. E ta komprendé e kultura di iglesia di Sherasil mas ku kualker otro pastor. Lokual mi ke bisa awe ta ku nos pastor nobo Fernon Kwidama, anto mi ta bon bini pastor ku man abrí, pero si tin kualker problema ku lo wòrdu enfrentá, buska konseho serka pastor Manuela. Niun otro pastor. Pasobra pastor Manuela ta komprendé iglesia di Sherasil. Asina ku na di parti di iglesia Sherasil nos ta masha agradesido pa por tabata tin pastor huntu ku nos atrobe. I nos ke deseá pastor ku su kasá hopi éksito den e distrito nobo ku pastor ta bai. Personalmente mi konosé pastor hopi añanan, tantu hermana tambe. Nos a traha huntu na Santa Rosa. Pastor tabata nos pastor, promé ansiano. Nos a traha huntu tambe na asosiashon hopi añanan. Hermana tambe, mi a traha ku hermana, nos a traha huntu vários aña na Book and Bible House. I no no tabata difísil pa ora nos a tende ku pastor tabata nos pastor, no tabata difísil pa traha huntu. Nos a traha den bon armonia. Nos a konosé otro kaba. I di parti di Barbuket nos ta apresiá masha masha tantu mes ku den pastor su fakansi, pastor tabata huntu ku nos dos pa tres luna. Nos ta apresiá masha hermana tambe su presensia ku tabata huntu ku nos. E pastor tabata huntu ku nos den predikamentu, den hunta i tambe den entieronan i nos ta apresiá pastor su trabou. I mi ke bisa e distrikto ku ta bai haña Pastor Manuela ku boso ta bai haña un bon pastor. Pastor, danki pa e eksperensia ku bo laga atras pa nos. I un dje kosnan finalmente ku mi ta gosa ku den e ultimo hunta nos ta bisa tene hunta o no tene hunta. Lag'é pa pastor ku ta bin nobo, eh, no pastor di no, ban pone tur kos kla. I awor e otro pastor bin e ta haña un fundeshi ku e por sigui traha. Pastor, danki pa danki pa esei. Pastor Manuela, hermana Ana Maria Manuela. E ta un sintimentu hopi, mi ta hopi jammer, ku nos a pasa huntu solamente tres luna. Pa mi parti tabata kuater aña full. Pero, kosnan a bai manera nan tin ku bai i Dios sa kiko e ta hasi na e momentu ku e tin ku hasié. Anto e tres lunanan aki tabata bendishoná. Mi promé eksperensia ku Pastor Manuela tabata tempu mi a boutisá. Pasobra tempu mi a boutisá, pastor ta ta presidente di asosiashon. Anto mi promé eksperensia ku hermana Ana Maria tabata den un kampaña ku mi tanta a invitá mi ku nos a bai na ku Heather Dawn Small ku a fayesé aña pasá ei na Muizenberg somewhere na ei. Anto tabata un eksperensia hopi dushi pa a konosé pa ami na e momento ei komo un resien resien drentando iglesia m'a mira un ehèmpel di kiko un pareha mester ta. Anto e tempu ei m'a konosé pastor su yunan tambe den kamper ku kosnan ei i tabata un eksperensia masha masha dushi mes. Atrobe jammer ku el a dura tres luna so, pero mi sa ku nos tin hermana riba nos planning pa dia 30 o. Anto pa e dia ei, nos ta mira kinana nos ta man bashí, pero pa e dia ei tur kos lo t'ei prepará pa tantu hermana komo pastor. Keme pastor, un ta pasó ta kos di hende muhé, pastor ta keda sin bin. Ok, i tambe nos kier a gradisí pastor inmensamente pa e pasenshi I e guia ku pastor a duna nos den e tempu kòrtiku aki, pero ku el a nifiká asina tantu pa Iglesia Dominguito. Ku Dios bendishoná pastor grandemente i nos ta sigui topa. I e último pastor ku nos tin pa yama awe tardi òf pa presentá awe tardi ku lo bai tuma Distrito kuater ta Pastor Osvaldo Cabrera i Tirsa Cabrera. Nos ta pidi diskulpa pa nan, nan lo no por t'ei awe presente, pastor ta den eksterior. Pero nos ta pidi, nos a encarga un anciano di e iglesia cu ta bay tuma di un di e iglesianan, Brother Irvin Schorea. Si e por t'ey, e lo bay tuma e traspaso over y nos tin Pastor Cabrera tambe, toch lo ke duna algun palabranan di gradicimento via di e plataforma digital. Osvaldo Cabrera a kuminsá traha den e obra adventista riba unu di novèmber 2008 i e ta kasá ku Tirsa Cabrera. Nan tin dos yu hòmber i kuater yu muhé. Pastor Cabrera tabata pastor di Distrito ocho, kual ta e iglesianan Jandoret, Hispano, Dios es Amor. Awe lo hasi traspaso pa Distrito kuater ku ta konsistí di iglesianan Tras di Seru, Muizenberg i Steenkoraal. Ervin Margareta. Ah, sorry. Keda pegá. Neta. Pordona mi, pordona mi, mi amigo. Ervin Correa. Ok. Nos ta contento toch di por entrega bo e yabi di e carpeta di e pastor. E caso aki pastor Oswaldo Cabrera. Pasobra nos sa ku bo ta ko-pastor. Bo tambe ta bai ta huntu ku Nele, brasa brasa. I loke mi bisa bo aki bo ta ripití na dje, bon? Bis'é pa e keda manera e ta, trahadó, un hòmber ku ta move, no ta import'é distansha, no ta import'é peso, semper t'ei. Semper ta ei pa sostené, pa apoyá, di tal manera ku huntu nos ta sigui ku e trabou aki na Kòrsou. Asina ta, un bia mas danki pa ta un manera su man drechi pa apoy'ele i ku ora Hesus bini nos tur por risibí nos korona di bida. Hopi danki. Na e momentunan aki nos lo tin ku skucha Pastor Cabrera. Hey, bon tardi, bon tardi, rumannan. Dios bendiciona boso ricamente. Mi ta, mi ta, mi ta masha agradecido na Dios pa e manera con Señor a permiti cu den mi carera of den mi experiencia mi por a experiencia e amor di distrito cu nos ta lagando un banda, no atras. Di parti famia Cabrera, nos ta gradici boso ricamente, Iglesia Jandoret, corda riba e promesa cu nos a haci, cu semper nos lo t'ey pa yuda den tur cos. Iglesia Hispana, Iglesia Dios es Amor. Que Dios les siga bendiciendo ricamente. Que la paz de Cristo los acompañe y que siempre sigan dando uno más para Jesús. Gracias por todo de parte de mi esposa, mis hijos. Que Dios los siga bendiciendo y que sigan con ese ánimo y ese gran amor para seguir adelante. Que Dios le bendiga ricamente y sobre todas las cosas, que todos puedan seguir apoyando el nuevo pastor que va a seguir adelante para que así podamos llegar a la patria celestial. Iglesia Yandoret, Dios bendiciona boso ricamente. Danki rumannan. Nos ta agradeci Pastor Cabrera di tabata por di por tabata hunto cu nos. E iglesianan for di e distrito cu Pastor ta lagando ta prefera pa ora Pastor tei nan mes haci e parti di entrega di e cariñito cu nan tin pa Pastor y famia. Na e momentonan aki nos tin dos pastor mas, nan no ta bay ricibi iglesia, pero si nan tabata pastorea iglesia, anto nos ke pa nan tambe duna palabranan di gratitud na nan iglesianan cu nan ta saliendo for di dje, y pa iglesia tambe duna nan un toke di aprecio. Nos kier a yama dilanti Pastor Presentacion y Hermana Claudette Presentacion. Albert Presentacion a cuminsa traha den e obra adventista riba unu di juli diesnuebe nobenta i tres y ta casá cu Claudette Presentacion. Nan tin un yu homber y un yu muhe. Pastor Presentacion tabata pastor di Distrito Uno, cual ta iglesianan Shalom, Montaña y Alfa y Omega, Jan Luis. Actualmente Pastor Presentacion ta e secretario di nos Asociacion di Iglesia Adventista aki na Corsou. Ok. Fia mi keda un rato. Mas skibi mi konan pa mi papi koi kens. Un palabra di gradisimentu na tur lidernan di iglesia ku a permití nos traha den e liderazgo pa shelu. Dios a pusha nos den un kaminda di éksito ku no por ku nos no por a maginá kuantu bendishon el a trese pa nos famia i distrito number uno. Danki na mi kasá, na Dios tambe, na lidernan di hunta di iglesia, kompañeronan pastor, Tur ku tabata guia nos, inspirá, animá i apoyá i motivá nos. Un danki spesial na Tur miembro di hunta, mi ta bisa kaba, pero esakinan ta e miembronan di hunta ku ora nos a yega e distrito nan tabata tei, pero nan a sali for di hunta. Mi ke yama un danki spesial na brother Johnny Laker ku tabata tei den promé ora pa iglesia di Shalom. Brother Patrick Boldak. Nos tin Ethel Dred Peters ku tabata den hunta ora nos a yega tambe. Brother na Montaña, Brother Kenneth Magdalena i Raytion Saluna. Dikon mi ta menshoná e personanan aki? Si Dios duna forsa, nos ke pa huntu nos sigui apesar di tur kos lucha pa Dios. Pasobra e obra no ta di pastornan, e obra ta di Dios. Anto hermana White a yega di bisa den e buki Echonan di Apostel 276 na ingles, Huntu nos ta hiba e trabou dilanti, pero no dilanti so, pero te na fin. Nos no tin tempu pa tin palabranan di kontroversia. Einan nos ta gasta energia kaminda nos tin ku buska energianan santifiká. E ehérsito di shelu ta den moveshon. Nos kada unu ta agentenan spesial pa move Señor su obra. Albert Einstein, Albert Schweitzer, tin biaha a bisa, tin biaha nos lus personal ta bai paga. E ta bolbe sende djis un chispa ora otro persona motivá nos pa sigui padilanti. Kada un di nos tin ku motivá otro pa gradisí esun ku a sende e pida kandela pa nos por sigui dilanti. Distrito numero unu pa ami ta un distrito kampion. Ta e honra y gloria na Dios berdad. Y mi ta bisa danki na Dios pa e distrito aki cu a yuda nos progresa y e iglesia y e distritonan, e distrito y iglesianan a progresa y nos a mira esey den informe y den fisicamente di tur e iglesianan. Pero importante ta, nos ta sigui dilanti y tene cuenta cu nos no bay nunca minda, nos t'ey. Anto e famia a bira mas grandi, mi tin mas tanto amistad, pero nos ta keda e mesun amigu apoyando e pastornan mientras nos ta sigui traha pa Cristo Hesus. Nos ta yama e representantenan di e Distrito Uno. Querido pastor Elbert presentacion y Claudette presentacion. 9 di augustus 2025. Na nomber di nos tur cu ta forma parti di e famia spiritual di Iglesia Ña Luis, nos ta expresa nos gradicimento pa e cuater añanan cu pastor y Claudette a duna amor y guia na nos iglesia. Pastor no a tene pastor su rol solamente como un pastor, sino como un tata spiritual pa educa caminda a bay robes, manera un palu plantá kantu di awa. Pastor a lanta pastor su ministerio riba e konfiansa firme den Dios. Pastor a laga pastor su rais kana hundu den e Palabra di Dios i asina ku kada predikashi, orashon, palabra di konsuelo, pastor a zòrg di sembra den kada un di nos su kurason. Kaminda pastor a duna nos konsuelo i kurashi pa sigui dilanti. No ta semper tur kos a bai bon. Tabata tin retonan ku nos a pasa huntu aden. Pero pastor no a desanimá, pero pastor a sigui duna fruta di speransa, forsa i union na e famia spiritual di Ña Luis. Claudette semper tabata bin nos iglesia tur sabat. Awe mainta tambe tabata serka nos. Pero Claudette, bo lugar ta ei ainda. Si dia bo disidí ku bo no ta bin, lo bo hasi nos falta. Dikon? Ku bo komentarionan skèrpi manera bo ta bisa. No komo kasá di pastor, pero komo Claudette kasá di Albert. Awor ku boso ta bai sigui ful ku e trabou komo sekretario, lider di orashon i ministerio di hende muhé, nos sa ku boso rais lo ta keda fundá den e mesun awa bibu ku ta Kristu Hesus. Nos sa ku nos no a pèrdè boso, pasobra boso lo keda den nos famia solamente awor sirbiendo un komunidat mas grandi. Danki famia, manera semper pastor ta yama nos, sabi ku boso ku pastor su legado lo keda pa semper ku nos. Awe tardi pastor, nos di Jan Luis ta laga pa pastor e dos versikulonan aki di Jeremias diesshete versikulo shete i ocho ta bisa, Bendishoná ta e hende ku ta konfia den Señor, i kende su konfiansa ta den Señor, pasobra e lo ta manera un palu plantá kantu di awa, ku ta manda su raisnan bai na un korida di awa, i ku lo no tin miedu ora kalor bin, ma su blachinan lo ta bèrdè, i den e aña di sekura e no ta preokupá ni laga di duna fruta. Pastor, Dios bendiciona pastor grandemente y sigui ke bon trabou. Nos a siña hopi di pastor. Danki pastor. Esaki ta pa pastor. Bendicion. Pastor Herbert presentacion. Mi amigo, mi pastor. Awe nochi nos ta akinan representando Iglesia di Montaña. I nos gradisimientu na abo pa e manera ku bo a dirigí e iglesia, konsehá e iglesia i manehá e iglesia pa honra i gloria di Dios. Nos ta sumamente kontentu pa bo tempu ku bo a pone na bo disponibilidat pa duna e iglesia tur e amor i tur e atenshon i lo demas ku bo a duna na nos. Nos ta sumamente agradesido na bo pa tur e kosnan aki ku bo a hasi pa nos. Un kos si nos kier bisa bo awe nochi, pa bo no lubida. Sigui padilanti, bo ta den un posishon otro, ora kos bira un tiki turbulento, lanta para, Mara bo fa un bia mas den e siguiente buraco, lag'e ta petá pa bo por sigui padilanti den e nomber di Cristo Jesus. Pasobra lo bon pa faya. Señor lo ta hunto cu bo. Cos lo bira turbulento tin bia. Anto bo mester di forsa djariba pa bo por vense i haña forsa pa sigui padilanti. Sigui padilanti, i mi ke bisa bo un kos mas, un kos chikitu. Kisas bo no sa di dje. Ora kos bira un tiki kayente, tin un dicho ta bisa, Bako frio, bako kalor, padilanti mi ta sigui den nòmber di Hesus. I si bo ke sa mas di esaki, puntra Pastor Manuela na Guaranito, na Venezuela. Anto e lo konta bo kiko ta kiko di e kos ei. Dios bendiciona bo pastor, duna forsa y animo y sigui padilanti cu e mesun animo y e mesun determinacion pa sigui padilanti instruyendo e iglesia y e obra di Cristo Jesus. Pastor presentacion, pres manera nos ta yama bo. Mi ta gradici Dios cu bo por a pasa bo cuater ultimo añanan di pastor di iglesia cerca nos na Shalom Fuik. Nos ke bisa cu e 208 simannan cu bo a pasa cerca nos tabata simannan di bendicion. 208 siman. No, dos, si, si, 208 siman, si. Echt Dios bendiciona bo pastor. Mi ke bisa cu Bo no tabata simpelmente un pastor, pero meneer Truende ta bisa un amigu i un hende ku nunka mi no a mira bo rabia. M'a trata na pone bo rabia, pero nunka bo rabia. Asina ei, i pastor Dios bendishona bo komo un pastor ka pasa tur iglesia na Kòrsou, komo pa kasi tur, kua no a bai, kua no a Kòrsou. No bai flip tampoco. Ora mi ta kere ku den e trabou ku bo ta bezig kuné lo bo bai flip tambe atendé un ku e otro. E paso Dios bendishoná bo, keda ku e mesun humildat i laga Dios usa bo unda ku bo bai. Anto hermano Claudette Dios bendishoná bo. Pasobra mi ta mira ku tin ora Bo tin influencia riba pastor cu ora yega junta mi por magina mi kita tin. Pero bo ta calm'e tambe mi sa. Dios bendiciona bo hermana, sigui sostene den e trabou manera nos ta bisa keda corda semper nos ta trahando pa Señor. Dios bendiciona boso. Y por ultimo, pero no esun di menos importante, nos kier a yama dilanti Pastor Ramirez Jansen y Esther Jansen. Nicolas Jansen a cuminsa traha den e obra adventista riba unu di november 2008 y ta casá cu Esther Jansen. Nan tin cuater yu muhé y un yu homber. Pastor Jansen tabata pastor di Distrito kuater, kual ta e iglesia tras di seru, i tabata dirigí tambe Grupo Fe di Hesus, kual awor aki ta forma parti di Iglesia di Veris. Aktualmente Pastor Jansen ta e presidente di Asosiashon di Iglesia Adventista aki na Kòrsou. Tur gloria na Dios. Mi tin ku bisa hermana nos a haña oportunidat di por a sirbi sau shete luna si mi no ta ekiboká, novèmber pa mei, na iglesia di Tras di Seru. Pero tambe nos a dirigí kasi tres aña e grupo Fe di Jesus huntu ku Di nos memoria, nos ruman Sidney ku a sosegá. Pero nos tin ku bisa rumannan ku Na tras di seru, ruman ku ta kòrda m'a kanta kasi shete luna rumannan di mi penshon. Tur manera m'a bisa nan kòrda, bon, ami ta kla, mi ta bai, mi ta bai, pasobra rumannan sin sa ku Dios ta tin otro plan. Pero ta, ta, pa mi ta imposibel bisa Dios no. Anto mi di ku Señor, mi ta bai reto, pasobra Si Dios yama mi despues ku mi tempu a kaba, ta pasobra E ke pa mi traha den Su tempu. Anto mi a bin ku kurason abrí, ku konfiansa ku Dios lo usa mi pa asina hiba e iglesia kaminda E ke hib'el, e echo ku El a pone mi dilanti den e iglesia. Mi ta konfia, rumannan, ku nos tur por komprendé esaki, espesialmente rumannan di Trai Seru, Nan mester nan sepa nos tin un bringa pa bini dilanti e seru. M'a puntra nan, m'a puntra nan ke, m'a puntra nan, ora nan ta un par di nan ainda ku a bai, bo sa subi riba e seru? Nan sa siendo respeto, nan subi dilanti e seru. Pasobra realmente ta un iglesia romano ku tin potensial, un iglesia kere mi, ku un iglesia romano ku stima Señor, nan ta traha i mi tambe. Mi manera di bisa no, mi ta sa di e plan di Dios aki, pero rumannan e iglesia aki mi sa sigur ke lo bai duna tur loke ke tin pa den nos sektor of den nan sektor nan tambe por komparti e evangelio di un manera speshal. Rumannan danki pa konfia mi entre bosnan durante e shete lunanan ku nos a pasa, tabata tremendo i tambe na e rumannan di, mi a mira alguno, di iglesia di iglesia no grupo fe di Jesus rumannan un miyon di danki y hunto nos ta sigui pasobra rumannan mi ta kere cu nos enfoke ta riba e mision y rumannan nos sa cu Dios lo bolbe haci entre nos trobe asina ta un bia mas masha masha danki mes. Nos kier a yama e representantenan di e iglesia di tras di seru cu tambe lo tin algun cariñito pa pastor. Pastor Nicolás Ramírez Jansen. Den Dios, e devocional di hermana White, Dios nos cuida, 24 di juli. E ta duna un informacion uh, masha valioso tocante di Esdras. Ora ku Esdras a dediká su kurason na studia e Lei di Señor, praktiká esaki i siña e pueblo di Israel. Ellen G. White ta bisa asina ki, apesar ku mas ku 2000 aña a pasa, e influensha di e ehèmpel di di Esdras ei no a disminuí. I den mesun rasea ta bisa, Kada siglo ku pasa, e hendenan tabata wòrdu inspirá pa e ehèmpel aki i tabata determiná pa buska e lei meskos ku Esdras a hasi i praktiká esaki. Iglesia Adventista di Tras di Seru ta tin un proyekto di evangelisashon den su teritorio. Pastor ta bon konosí ku e proyekto ei. Tabata di gran inspirashon pa nos di mira e entusiasmo ku pastor ta tin pa ku e proyekto aki. Tabata di gran inspirashon pa nos di mira e smak, e interes, e energia ku pastor ta tin ora ku nos a mobilisá den nos teritorio. Nos a pensa i nos a deseá pa pastor a bai mas largo ku nos. Pero Dios a determiná otro. Pero apesar di esaki, ku e influensha di e ehèmpel ei pa ku evangelisashon influenshá kada un di nos, apesar ku pastor no t'ei, pa nos por determiná na sigui hasi e obra aki den nos teritorio. Na nòmber di Iglesia Tras di Seru, danki pa e manera abrí kon pastor tabata ta pa ku nos. Danki pa e oportunidat ku pastor a duna kada lider di por a a tra den e kousa di Dios. I danki pa tur e kosnan ku pastor a hasi. I danki tambe pa e Santa Cena di dia 31 di december. Algo diferente, pero e ta tin su impacto. Hermana Esther, danki pa e pasenshi. Nos tabata kita tur tempu. Ora ku pastor bin, nos ta kla pa laga pastor bai. Pero danki pa e pasenshi, ruman. Mi ta kere ku Dios tabata bezig ta preparando ruman pa lokual ku a bini aki. Un bes mas, danki. Nos tin un representante tambe di e grupo ku tabata grupo Fe di Hesus ku ke duna pastor algun palabranan. Pastor Jansen i su respectivo kasá, nos ex Fe di Hesus ke yama danki na pastor pa tur pero tur loke pastor a nifiká pa e grupo aki. Sin pastor nos ta bisa nos tabata manera karné tiki di dual, pa nos ta honesto. Pero ku pastor su guia, su yudansa, su instrukshonnan nos a sabi di yega hopi leu ku e grupo. Ta p'esei nos no ke keda sin tuma e oportunidat aki pa gradisí pastor i ami mes personalmente ke gradisí pastor inmensamente i su kasá. Vooral pastor pa tur pastor, di bèrdat. Tur loke pastor a nifiká pa mi den e trayektoria aki ku pastor sa kon duru e tabata ta. Kaminda pastor semper ta bisa mi, Maurin bo por, ban p'e. Pasobra bo ta traha pa Dios. Danki un bia mas pa tur kos i nos no tin e regalo ni momentonan aki, pero pastor su regalo ta bin. Pastornan ta bisa, esun ku ta bin despues ta mihó ke promé. Na e momentunan aki nos lo wòrdu deleitá pa un músika speshal tresé pa Eidurwina Martina. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo amor na otronan. Mi ke ta manera, manera bo Señor. Mi sa ku min ta digno di bo grasia, Pasobra bo a yama mi, mi no a responde. Pero awor den mi kurason manera abo ke, Señor mi ke ta bo sirbido. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo amor na otronan. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo binida manera abo ke mi hasi, mi ke ta manera, manera bo Señor. Mi ta purba di hasi mihó pa bo, paso abo ta e rason ku m'a duna mi bida na bo. Oh Dios, mi ke ta un sirbidó fiel, pues Dios usa mi. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo amor na otronan. Oh Dios. mas manera, manera bo Señor. Un strea mi kier ta, bria unda mi bai, mas kla mi ta bria den bo gloria i lus. Bo ta mi Tata, no tin niun otro ku sa mi pruebanan ku mi ta pasa den. Bo ta mi amigu fiel, no tin manera bo ku por yuda mi ta manera Hesus ta. Bo amor ta riba tur kos, ta un regalo e ta. Bo ta habon pa mi, p'esei mi kier ta. Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo amor na otronan. Oh Dios, mi ke ta manera, manera bo Señor, mi ke konta di bo binida, manera abo ke mi hasi. Mi ke ta manera, manera bo Señor. Oh Dios, mi ke ta manera bo, mi ke konta di bo amor na otronan. Oh Dios, hasi mi mas manera bo, mi ke konta di bo binida, manera abo ke mi hasi. Hasi mi mas manera, manera bo Señor. Transforma i kambia nos kurason, manera bo Señor. Siña nos biba mas, siña nos pordoná, manera bo Señor. Danki pa tur kos, hasi mi manera bo Señor. Amen. Nos ta yama Ederwina danki i ku Señor por yuda nos kada dia pa nos kada un por ta mas manera dje. Na e momentunan aki nos ta invita nos sekretario dilanti pa un parti di kompromiso i tambe nos presidente. Ok. Nos ta bai p'e parti compromiso di e publico di e miembresia pa cu e pastor. Tin posibilidad cu nos por a lanta para? Comprende, mi ta comprende. E tin ku pasa ei riba, pero mientras tanto na mi kuminsá. Ya nos ta gana tempu. Ok. Teniendo, teniendo na kuenta, sorry, teniendo na kuenta nos plataformanan di evangelismo, enseñansa, enseñansa kristian i servisio na komunidat, I teniendo na kuenta nos balornan den Iglesia Adventista di Shete Dia ta fundá riba prinsipionan bíbliko i ta manifestá den amor, ekselensia, humildat, kompromiso, kolaborashon, konfiansa, kompashon, servisio, integridat, rèspèt pa diversidat i speransa den e regreso di Kristu, teniendo na kuenta ku nos balornan ta guia na doktrina, étika i práktika. Buskando pa reflehá e kuater e karakter, sorry, e karakter di Dios den tur área di nos bida, pa e motibu aki nos tur ta bisa, Mi ta dispuesto pa kumpli. Ban atrobe? Mi ta dispuesto. Ok. Konsiderando ku kere den un Dios Kreador, un Redentor, ta sentral, ku Señor guiando nos bida i akshonnan den un di ta un bon suidadano, un miembro pa Kristu, pa e motibu aki mi ta prometé apoyá, ban atrobe, mi ta pro. Konsiderando e amor pa mi iglesia, inspirá pa e ehèmpel di Kristu, nos ta buska pa mustra amor, kuido pa otronan, spesialmente esnan den nesesidat, reflehando e e importansia di stima nos próhimo manera nos mes. Mi kier, konsiderando ku sirbishi desinteresá na komunidat ta un forma práktiko pa yuda ku mi fe i mi amor kristian. Konsiderando nos étika den Iglesia Adventista ta basá riba prinsipionan bíbliko manera e Dies Mandamentunan, balornan manera amor, honestidat i servisio. Konsiderando ku e prinsipionan aki ta inkluí kuido di nos salú, hustisia sosial, mayordomia mayordomia responsabel i rèspèt. Konsiderando komo miembro i amigu di Iglesia Adventista di Shete Dia, nos ta buska pa biba segun e prinsipionan aki pa medio di rèspèt, integridat, kompashon, Koperashon i huntu ku nos pastor. Nos tur, nos kier sigui traha pa progreso di Dios su obra huntu ku nos pastor, ankrá den e Palabra, kumpliendo ku e mishon, p'esei, ban p'e mishon, Hesus lo bolbe hasié. Nos kier a pidi e pastornan ku e hermano por sinta? Si, nos por sinta? Si? Nos kier a pidi e pastornan ku si nan por pone loke nan tin riba stoel nan ta bini dilanti. Nos ta alinia akinan komo pastornan di nos asosiashon. Asi. Si? Aha. Ok. Bin diki mas dilanti, want libe liña aki. Sí. Ahí nan, danki. Alilia, adelante. Ok. Sí, para banda, tranquilo. Nos ta hacer un compromiso y na cada pregunta, después de cada pregunta, pastor dice, man, mi ta permití. Bon, nos ta tende iglesia, nan ke tei. Awor, ban laga nan sa ku nan ta so. Nos komo pastornan tambe lo hasi nos parti. Mi kompromiso ku Dios, ta kuminsá numa, doktrinal, Boso ta primintí di mantené integridat den e kreensianan i e práktikanan di Iglesia Adventista di Shete Dia i lo sostené den forma personal i profeshonal Identifica i identificando di Iglesia como curpa di Cristo? Ya. Ok. Fidelidad. Boso ta priminti di ta leal na Cristo, na e predicacion di Evangelio, na boso yamada, na boso famia, i na Iglesia Adventist di Shete Dia, incluyendo su historia i su enseñansanan? Finansa, Boso ta primintí Di nunka duna òf sirbi regalo òf risibí regalo, gratifikashon, promoshon, posishon, artíkulonan òf fondonan komo forma di kumpra influensha òf fabor. Tambe debolbé fielmente boso diesimo i ofrendanan na iglesia pa sostené evangelio dunando un bon ehèmpel den mayordomia. Liber di prehuisio. Boso ta primintí di no tin prehuisio kontra ningun hende pa motibu di su sekso, rasa, religion òf kualke otro atributo personal, konsiderando tur hende komo parti di e famia di Dios, pasobra nan a ser kreá dor di dje i p'esei nan meresé boso rèspèt? Desaroyo spiritual. Boso ta primintí di desaroyá i mantené un plan disipliná di kresementu spiritual personal ku ta yuda boso mantené e balansa di boso bida i ku ta trese boso mas serka di Kristu kende boso ta sirbi? Desaroyo mental. Boso ta primintí di buska formanan i medionan pa amplia boso siñansa i sigui desaroyá boso abilidatnan i donnan pa e gloria di Dios i pa su servisio di su pueblo? Desaroyo físiko. Boso ta primintí di rekonosé boso ròl komo lider i lo mantené un bon kondishon físiko dor di hasi ehersisio regular, práktikanan di bida saludabel i apstené di supstansianan daninio? Moral, Boso ta primintí semper di usa boso posishon komo lider pa buska intenshonalmente e bienestar di esnan bou di boso ministerio, Ku kuido pa nunka usa boso posishon, outoridat i influensha den ningun sentido pa tuma bentaha riba esnan ku boso ta yamá pa sirbi. Relashonnan. Boso ta primintí di rekonosé i mantené e limitashonnan profeshonal relashoná ku e konfiansa depositá den boso ròl di konsehero, manteniendo komo un konfiansa sagrado e informashonnan personal òf delikado revelá den boso kapasidat di minister. Tambe boso ta primintí di mantené boso relashonnan ku tur hende puru, sin reproche, relashoná ku e ku komportashon seksual, respetando otronan komo yu di Dios i meresedónan di rèspèt den e palabra, akshon i intento. Kalidat. Boso ta primintí di komprondé, pardon, komprometé boso mes pa proveé e nivel mas altu di servisio profeshonal ku boso por brinda i pa rekonosé boso mes limitashonnan, pidiendo guiansa di e Spiritu Santu i aseptando e aseptando konseho i guiansa di parti di e dirigentenan di iglesia, kompañeronan i otro profeshonalnan. Responsabilidat. Boso ta primintí di yama piká na su nòmber, siendo semper onesto ku boso mes i otronan di akuerdo ku e reglanan di Beibel i di spiritu di profesia, i boso ta primintí di aseptá e responsabilidat di boso mes e e perdon, eskohonan, desishonnan i akshonnan sin niun propósito pa evitá nan, boso ta primintí ku e yudansa di Dios pa komprometé boso mes na e kódigo di étika aki? Rumannan, nos a tende klaramente e promesanan di nos pastornan di distrikto. I ku e yudansa di Dios, rumannan, nos ta kere, meskos ku rumannan tambe a konsiderá e puntonan importante, ku durante e kuadreño aki, tantu nos komo pastornan, komo rumannan, komo pueblo, ku huntu nos por duna Dios e nivel di sirbishi, e nivel di rèspèt, e nivel ku Dios ta ferwagt di kada un di nos, rumannan. Pa di tal manera nos komo iglesia, rumannan, por haña e nòmber ku e meresé den nos sosiedat i ku pa mira i topa un adventista, el a topa un persona ku tin su nòmber skibí den e buki di bida. Ban p'esaki, rumannan, loke ta posibel, pasobra nos ta bibu i Hesus ta na kaminda, rumannan. Ban p'e mishon, rumannan, pasobra mi ta garantisa, rumannan, ku Dios lo bolbe hasié. Pidi pastor para un ratu. Na e momentunan aki nos lo bai disfrutá di un kanto speshal di konsagrashon di parti di nos ruman Christy Servania George i hermana Siglin George. Rumannan, nos ke pa pa nos konsentrá riba e palabranan, konsiderando ku e palabranan aki ta un mensahe pa nos tur, promé ku nos bai den e orashon di konsagrashon, pa di tal manera, rumannan, esaki por ta nos fortalesa. Tur gloria na Dios. Nos ker invitá nos presidente di Union, Pastor Sherman Kook. ku e por a pasa pa dirigí nos den e orashon di konsagrashon. Danki pastor. Mi kier a pidi e pastornan pasa buska nan kasá, tene nan duru. Mientras mi ta konta un eksperensha pa nos yega na e punto. Algun pasá, añanan pasá, mi tabata den un hunta di nombramentu. No tabata dirigé, mi tabata un miembro di e hunta, anto tabata forma un perfil di e persona ku ke skohe. Anto m'a bai na Mike, m'a bisa un persona ku ta dispuesto pa siña. Anto hende ku a bini atras a bisa, e ta i bisa mesun kos ku mi. Anto el a puntra, Dikon boso ta buska un hende perfekto pa despues bosan krusifik'é? Hopi bia nos ta spera di e sirbidónan di Dios ku nan ta perfekto. Tin hopi espektativa pa nos kompañeronan, hopi espektativa. Anto un di nan kier a pidi e rumannan si nan por a pone un tèks riba riba pantaya ku mi a kompartí ku bosnan. Un di e espektativanan eróneo tokante nos ta bisa ku nos no ta prediká profesia, por ehèmpel. Pero hopi dje nan ku ta reklamá ku nos ta nos ta nos no ta prediká profesia pasobra nos ta prediká e spekulashonnan ku nan ta spera di nos. So hoy bia loke nan ta spera di nos ta Revelashon diestres. Pero den Beibel tin mil, mas o menos mas di 1800 profesia. Anto un di nan mi kier a kompartí ku nos, ku kisas nos ta tende di dje. Isaías 61 versíkulo 11, ku ta un profesia, pero ta un promesa tambe. Den buki di Isaías ta bisa manera tera ta pari planchi chikí i hòfi ta laga simia spreit, asina ken Señor Dios ta laga salbashon i alabansa nase den bista di tur nashon, Kòrsou tambe. Ku miéntras algun ta preokupá ku persiguishon, Dios ta preokupá ku salba hende. Anto Dios ta mirando den futuro ku hopi hende lo salba. Esei ta e perspektiva, mi rumannan. Esei ta loke Isaías a mira. Anto ke ekspektativa mi ke pa nos terminá awe nochi? Ku kada pastor aya na iglesia, ke esaki ta konta pa tur iglesia na Kòrsou. Ku loke nos ta mirando den futuro serkano no ta solamente algun grupo di pastornan di no no adventista lo kombertí, pero henter iglesia lo join nos. Basá riba e profesianan aki. Esei ta e futuro ku Dios tin pa iglesia na Kòrsou. Esei ta loke lo pasa ora nos ta fiel na Señor. Ku nos ban join huntu i traha i dediká nos mes, Señor lo laga esaki kumpli. Bo ta eens ku esaki? Bo ke uni ku e pastornan pa nos por logra kumpli e profesia ki kumpli aki na Kòrsou? Si ta asina, mi ke invitá bo lanta para pa huntu nos dediká nos mes na Señor. Laga nos baha nos kabes. Dios di amor, awe tardi nos ke gradisí bo ku nos por tabata huntu den un programa solèm kaminda traspasá e distritonan kaminda e pastornan lo sirbi, lo dirigí, lo apoyá, lo pastoriá i lo hiba e iglesianan aki di gloria pa gloria. Tata di amor, bo konosé kada pastor pa nòmber. Bo konosé su personalidat, bo konosé su karakter, bo konosé su anhelo, bo konosé su temornan, bo konosé su famia, Señor. Bo konosé kada lucha, Señor. Bo konosé iglesia, òf iglesianan ku nan ta bai haña, òf el a haña. I bo sa e propósito, Señor. Ku bo tin pa e pastor trahando den e distrito ku iglesianan ku nan haña. Tata di amor bai ama nos tur pa ta mas ku vensedor. Bo promesanan tur ta sigur. Nos ta rekonosé, Señor, ku nos ta sernan humano debel ku ta lubidá bo promesanan. Ta lubidá, Señor, tin bia ku nos tin un Dios todopoderoso na nos banda. Danki nos ke mabo Señor pa kada oportunidat ku bo ta duna nos di nobo. Danki Señor pa kada ruman di iglesia, kada ansiano ku tambe ta dilanti di e iglesia i tin bia e ansiano ta komende pastor òf e pastor ta komende e ansiano, pero Señor ku bo Spiritu Santo por interpretá Señor. Tur e relashonnan, desishonnan ku por tin harmonia ku abo lo trese, Señor. Ku nos por ta enfoká riba e mishon. Ku nos por enfoká riba salbashon di hende. Ku nos por enfoká, Señor, pa afektá e bario, e teritorio, Señor, positivamente. Yen di poder di bo Spiritu Santu, nos lo mira transformashon di hende, Isaías 61 diesun lo kumpli, o Dios. Danki, Señor, ku nos tin un Dios manera bo ku nos por sirbi. Un Dios ku ta pordoná, un Dios ku ta transformá, un Dios ku ta duna nos mas oportunidatnan. P'esei, Señor, nos ta bin serka Bo i nos ke entregá nos mes, Señor. Ata nos aki, Tata. Tuma nos. Hasi ku nos manera Bo ke, o Dios. Salba, transformá, bendishoná, sana, o Dios. Señor, ku nos por sali for djaki ku e siguridat ku Bo ta ku nos manera Bo a primintí tur dia te na fin di mundu. Ku no tin desafio grandi ku Bo no por hèndel, pasobra Bo ta Dios, Kreador di shelu i tera, Señor di señornan i Rei di reinan. Pronto Bo ta bin, pero promé ku Bo bin, Señor, lo Bo duna nos viktoria pa honra di Bo gloria. Danki, Señor, pa hasi e. Bendiciona e administracion, bendiciona e hunta di asociacion, bendiciona cada iglesia y nan hunta, Señor, y bay dilanti cada pastor, Señor, cu poder di Bo Spiritu, pa manifesta, Señor, y di cu Bo por manifesta na un manera glorioso, pa mundo por sa cu Señor Cristo ta bin pronto. Danki pa scucha y bendiciona nos, pasobra nos ta pidi cu gratitud den e nomber precioso di Cristo Jesus. Amen. Nos ta pidi e pastornan nan kasá ku nan por keda pará un ratu i nos kier a invitá nos rumannan Claudette i Esther pa entregá un detaye na e pastornan na nòmber di nos asosiashon. I mesora tambe e detaye ta identifiká e pastornan komo pastor di distrito. I nos tambe tin un regalito na nòmber di Siema pa e kasá di pastornan. Mi koleganan, esaki ta un gesto, den e saku tin algu pa bo por den e saku tin material pa bo por yuda bo kasá den e trabou, pa bo sigui yuda manera bo ta yudando kaba. Anto den e bòternan ei tin poko mangel ku mensahe riba dje. Ke manera bo kasá bin kas ke ta tin kansá òf bo ta mira demotivá, bo ta dun'é un mangel, bo mes ta improvisá ki bo ta bis'é loke tin riba e mangel skibí. Bon, pa bo yuda bo kasá bo sostené. Bon? Danki. Sí. Sí, hermano, mi ta kere nos ta yega na e punto final. Pero rumannan mi ke mi ke bisa algu, mi ke bisa di mi kurason. Manda mira e ocho pastornan aki ku e ocho distriktonan. Ruman ta lo ta esnan ku nos ta rekonosé ku nan ta den e kren di Iglesia Adventista na Kòrsou. Mi bisa aki den mi kurason. Rumannan tin e grupo aventurando rondó, tur rèspèt, pero si bo tin un un sèl i e no tin niun mama adventista, E no ta wòrdu rekonosé komo Iglesia Adventista. Pasobra tur sèl mester tin un mama adventista. Nos no tin yu deskonosí. Tur grupo, rumannan, tur grupo ku no ta rekonosé na asosiashon, asosiashon no ta responsabel ni p'e miembronan di nos ku ta aventurá, ni p'e esnan ku a lant'é. So nos manualnan, tur buki ta siña nos ruman ku tur kos ta kana den mesun kanal. E pastor mester sa, e iglesia mester sa i e ta wòrdu rekonosé, ruman. Awor nos ta bisa, rumannan, for di akinan. So, notisia ta kore masha duru mester dianan aki. Rumannan, nos ke duna espasio te ku desèmber na tur e iglesianan, na tur e gruponan, pèrdon, ku no ta registrá den e kuadro aki, pa por fabor, rumannan, rekonosé i kurigí e asuntu, rumannan. Pasobra si no na dezèmber nos tin ku tuma rumannan e konseho di manual. Pasobra ruman nos no por sigui aventurá manera ta bai awor aki ku tur tipo di rechaso, ku tur tipo di pregunta, komo si fuera rumannan nos tin yen grupo ku ta simplemente bringa nos mes ku ta sigui yama nan mes adventista. Rumannan nos a hasiel den pasado pero ruman tin un kaminda nos tin ku stòp. Nos tin ku stòp rumannan pasobra awor rumannan Hesus ta yegando i rumannan Hesus por lo menos ke mira ken realmente ku su nòmber wòrdu skibí den e buki di bida ta dispuesto pa laga e keda òf ta duna e testimonio pa e sak'el fe den e buki di bida. Keb'e rumannan Hesus a bisa, ta terminá ku e palabranan aki, Loke iglesia mara riba tera lo wòrdu mará den shelu i loke iglesia lòs riba tera lo e wòrdu di lòs den shelu rumannan. Mira ku bon Dios ta bendiciona nos i si bo tin famianan ta aventura, bisa nan, rumannan. Pa despues nos no tende iglesia ta cruel. Rumannan, iglesia no por sigui ku e formula aki, pasobra no ta iglesia adventista. Iglesia adventista, rumannan, ta un iglesia di orden, un iglesia di decencia, i rumannan, mi ta kere nos tur akinan sa i nos ta kere, rumannan, ku nos iglesia ta un iglesia respetá, rumannan. Ban conserva esey, rumannan, pasobra Jesus ta biniendo. Bon Dios bendiciona, rumannan. Nos ta gradisi kada uno pa tabata huntu ku nos awe tardi. Nos kier a invita kada un pa nos hasi un orashon final. I na final ora nos sali tin un hapia ku sapia pa kada un presente. Danki pa boso presensia. Nos kier a pidi Pastor Orlando Manuela si Pastor por hasi orashon final pa nos. Laga nos duna tur honor i gloria lanta para Tata Santu maraviyoso tabata e Sabat aki. Bo yunan, esnan ku bo a yama for di skuridat na bo lus atmirabel, a aseptá Señor i nos ta bisa e reto aki den nòmber di Dios nos lo bai. I nos ta bai ku konfiansa pasobra abo ta ku nos. Abo lo fortalesé nos. Abo lo duna nos e ayuda di Señor Spiritu Santu pa guia nos riba e kaminda. Pa kada un di nos komo obreronan no tin nada ku nos ta wak pa nos mes, sino Kristu i e krusifiká. I e siman ku ta abri nobo aki, Señor, duna nos bo bendishon. Nos no sa ki tin den dje, pero nos sa ken nos tin ban di nos. Bai ku nos, duna nos e triunfo, duna nos e viktoria i tene e malu leu fo'i di nos, Señor. I hancha nos teritorio. Laga ku e obra por krese. Un pueblo por ta prepará i nos por apurá e binida di Kristu. I Tata, pa tur nos otro famia, amigu i stimanan. Pa tur nos rumannan ku un dia tabata den fe pero a bai, tene miserikòrdia di nan. Trese nan kas bèk, pasobra tempu ta serka. I ku kada un di nos por tin bon ehèmpel pa duna di e fe kristian aki. Tene nos fiel, tene nos firme den e fe. Danki pa pordoná nos frakaso i pikánan di pasado. I danki pa e sanger deramá di e Yu Kristu Hesus. Amen.